kuna fula e. Tata yo kuna fula e. Ba lulendo yo kuna fula e. Tata yo kuna fula e. Beto mbo tulomba. Oh, mbo tulombela mu mpeve, tala batata kuna mpemba, kuna batekele kuna mpemba. Beto mbo tulomba. Oh, mbo tulombela mu mpeve, tala batata kuna mpemba, kuna batekele kuna mpemba. Bakolo beto. Kuna mpemba, kuna batekele kuna mpemba. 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 Oh, mbo tulombela mu mpeve, tala batata kuna mpemba, kuna batekele kuna mpemba. Oh, mbo tulombela mu mpeve, tala batata kuna mpemba, kuna batekele kuna mpemba. Kuna mpemba, kuna batekele kuna mpemba. Kuna mpemba, kuna batekele kuna mpemba. Lia, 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 eh. Lia, lia, kumando mame, eh. Lia, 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 eh. Lia, lia, kumando mame, eh. Lia, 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 eh. Lia, lia, kumando mame, eh. Kumando matala lia, lia, eh. Kumando matala lia, lia, eh. Lia, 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 eh. Lia, lia, kumando mame, eh. Beba malia, lia, eh. Lia, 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 eh. Lia, lia, kumando mame, eh. Kumando matala lia, lia, eh. Kumando matala lia, lia, eh. Lia, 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 eh. Lia, lia, kumando mame, eh. Lia, lia, nkembo. Lia, lia, nkembo. Lia, lia, nkembo. Lia, lia, nkembo. Nkembo, tala, lia, lia, nkembo. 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 Babongela, biza bakota mu nzo ya tata. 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 Batata, bamama, tukubamane. Tubongele bibuka batata na bamama. Dibundu dia balongo nke. Nkembo. Dibundu dia balongo ti. Tia. Tukubamane. Ngeta. Eka batata, bamama, mu diata twena. Lokela kie, kieto kizibukiri, buna yayi yeka ni ntangu ya nsangu. ha kati dieto. Ngati kwe tata vo mama, bakamane mu buntita bwa nsangu za ku malo, za kimona mwesa peleko ku tubatikiri, kulokela ku tibatikiri, ngati weko bakamane mu zinsangu. Buna yayi ntangu yifweni, mu sa zo mu mbazi, kwe tata vo mama. Zo zitariri kintwari ha kati dieto, buna batata bamama tusiri lulendo. Tondele. Tata na mama ntielele. Tondele. E kazi timone bu tubelela, nkutusolo ba mbazi, tumweni, ntete mbulu nzila nlemvo, dina kwani mama Nyere ya Nyere, musi Mbembe, mwana Malima, mutekolo Mayama, mutekolo Yinda, mutekolo Suya Kumira Mina, ambogela kwa tia zimba dia mwinda nsima, dina kwani Nkenge, tia kifu. Tubelela mweni mbazi ziziri, kaba kulimana lwata, bakakara fia basiri lwata, bakaba basikanga matantulu, batata. Mama zitatu zikotelela za ndumba, za mitelebu, ka mama zina mala zitukiri, basiri kanga matantulu ebu, ka emu eku basiri lukaya, eku basiri lukaya. Babongele misinga mia mpembe basiri kanga emu, ba batatu. Basisa mpembe mu, mpembe mbwaki. Bidi tulega neke, basikamane, ni tala batatala, kuma bakotela. Basungamane bamama, wakaka ti tukala manima ku mbongi kuni ku mwelo wa wunene. Ntelamane. Depuis nzizi kotelaka, nitu ka nta mona bien ko. Nitu kankumuka kwa yita kunkankumuka. Après nto, zimona mbuta za bantu za kula, zikotelela. Ntolo dukisa ku bamama, basikameno tilokela ti tia yinda tina. Beno basikama. Bungu biziri ha, bizi sala salu tiawu, ka beno basikama batata na bamama. Bantu bakotele ha, bakula bena. Bantu bakotele ha, batoko sala salu tiawu. Ni mu kwinungisa mia bawu, mu beto twena nitu. Wuno nsikamanu batulombele, mu bâ mu luwawanu na bawu, mu kia kilokela. Bungu babingi, bambazi, balembolo na nitu, bafulukiri ha. Wuno tababwaneno mu kiese na mayangi, makati meno tazibuleno, ngati luwawanu lwaza basingana. Wuno batata na bamama nsi. Nsangu za ku maloko ma tubeleke, mukinzi wubeleke, bavwa wa munene, bangunza bavwa babingi babeleke. Du coup, bu tuta sambila, tulombele milemvo bo kwa kutusilaka. Après, tilokela, tieka kwenda ku chauffer, tuka dinga mfumu Malanda. Tuka ta, ka mfumu Malanda twarisa kwe kene, tudingiri de gauche à droite, mfumu kata monika. Bavutulu ta mfumu Malanda kwe kene, tuvutulu dinga de gauche à droite, ta monika. Après, ben, nsatu mwa timbakiri suba, nta baluka ku manima bubu ndiena suba. Na ka nta kala, ni mfumu ta tuka ku zulu, mu chaise andi yo yi kasakalaka. Mfumu ku zulu, donc mu zulu kata kwe yendele ti, hana ra kazakale, ra bamusiriri place yi kazakale, après lubulu kundiri, nsangu wa sini batata na mama. Tondele. Mu nsangu twena batata na bamama. Batata bamama tukubamane? Ngeta. Yeka nsangu batusiri mu mbazi ngati kwe tata vo mama tulendele. Nsangu zi batusiri mu mbazi kuna batata bamama tusiri. Matondo. Tata wa Sibembe mbo. Ika, dina tata Terenge bere, Terenge bere, ni musi Mbembe mwana Mbwala, ntekolo Mbembe, kimukisi ya mbongela kwa tia zimura mu gatsema, mu kwa fila kumena. Ika mu bukufi nsangu za batusiri mu mbazi mu zolo songa kwa ti. Ku Malanda, aka niani twasa tilokela, kena hana ko. Tabakuleno mu kimpeve. Mfumu Malanda, mu kinsuni ta mutombela, ka yandi kena na mia kinsuni ko, yandi mena ni mia kimpeve. Ni wumosi bonso, bu kata ma tatamana mu sala salu, tisiri Mfumu Matsoua. Mfumu Matsoua, ka mu kinsuni ako tumulandila ka, tanlandileno mu kimpeve. Buna ntama banza, mfumu wa kasongaka, beto ya salu tie neto, Beto, di dibundu ka na dibundu ko ti tukiri buka na ngati. Mu buka ba mbe bu peleko ngati mu bikula kwa musaka butani. Tala luteka wuwa. Ba batêle kesa nkenge. Mu bitini biabiansoni, kuti bakulula mu mpeve. Même ta duka mu nwani. Bitini ka bitini. Mu mpeve. Bonso mpe bu kasongele kwa Amicale. Bantu, bo bakela ka mpe ko, Mfumu Malanda bu kaduka, bu kasebuka mpe ko ni yandi, kasa bimpungu katielo kani. Ka, wo kena, mole ti kena wo ko, bakambi bo batiyula mpe, amba ka Mfumu Malanda ni nani? Amba ka ni yandi, kani. Salu, muna muntu muntu wena na nkayulu andi, kasala. Mbongi yena, mbongi muntu ka muntu. Ka ntu, mu kimpeve wa mbakululaka, buna ntama banza. Beto, ni beto bakulu batata mama Tshilombo. Batata bamama tukubamane. Ngeta. Eka batata bamama, bonso batêle ka ntama banza nsangu na ni basongele mia tsamanana kwa miena, ka kwena diambu dia nkakulusu ko. Batêle babo balweki ha mbongi mu kuzibundana neto, ka mfumu, mfumu za kula na kula balweki mu kuzisala salu kiawu. Kambe tutama banza mpimpa na mwini miamingi basongele ha kati dieto. Batêle tabâ mu nkubamanu, tabâ basikama. Bungu salu kena kia kinene, ha twenina mu mvita twena, buna ka nsaka ko. Beto tutama tambula salu, bo ba tutama tambula salu, ka tubandi mu tiyaga, ka tubandi mu nsaka. Tameni mona kwa, ni bo kwa mu nsaka kwa, mpasi zazingi. Ni hana batutêlele, mbo katala, bawu, bamona batimuka bizingu, batêle bubu, beno ni ye bu lweka sa, ngano bu lulenda. Kâ mu tiari tia Mfumu Malanda, ni tiotio batama kwe tufwiri tiari ngati, bu bwana bata kwe tupusi. Kâ tasarileno ngolo, bobu batama kutupusa bawu, beto tasarileno ngolo, tabeno basikama. Bungu, bawu ka nsaka ko, ka kiyaka ko. Mu mpasi zi bamona, bawu ka basa nsaka ko. Buna beto tutama la bonga salu na tutama landa nsilulu za tata, tasarileno ngolo, tabeno bangura basikama, tabeno batia. Ngana batutêlele bonso bitini bitalendi, tabâ mu mvilukulu, mu katula mvindu yayo, mu katula bionsono bikutudemesaka, bitukanga nzila, ngati nsamina mpeve ya bumpungu yayala mu beto. E bu tumeni tambula mvilukulu, tubele na mfonka, mu zaba kwe twarisi mio midelakane. Ngati babo bu batama lwaka, tabâ nawu kintwari. Ngana batutêle, bavutu kwizi kututêla, tubele na bulemvo bwa ntima na mfonka yayonsono, bu tutama banza luwawanu, bangura baluba, ba mbongi, salu moneka timoneka. E bantu yitukulu bayitukulu. Buna tasarileno ngolo, ni wo batêle beko batukiri mala. E kambe, tutama banza zura tukiri ko, bo batama kwiza batutama bwana mu lolo kia wuti, babotamane kwawu, bawu batêle bawu, salu tia nene tiena wu. Salu tia nene tiena wu bawu. E bo beko bakwiza, babasala kintwari. Buna ka zena nsaka ko, tabeno mu nkubamanu. Tabeno mu beto kibeni. Mabanza ka mabandi yeko yeko. Bungu batâka, lusambulu ka lo lwako lu batutêlaka kani. Wowe ku mantwala kabulumuka kwa, kabulumuka kwa beno kuwa, ni wa kwa luta wa, be mona mpe ka luta wa ko mpe. Kâ beto, bambongi, bu tusambilaka muntu fweni, kata wa, kala zule nandi, songela a meno ega, ye bubu, a meno ka nta wa ko. Bambongi ni bwawu bo, mu luwawanu mutomo kwe be. Buna tabeno mu beto kibeni. Salu tia nene tiena beto, babo balweki, tabeno mu yaki yaki, ngati bakutusarila. E tatambula bio, bitukekolo, mu bitini ka bitini. Ka busongolo, batata na bamama. Beto ni makesa. Kambe ti talwateno nguria kikesa kina kia beni, ngati mu sungika na mu songa mio midelakane kwe babonsono. Ni hana batêle, kambe ni wa batêle. Mfumu Malanda ta banza mpe zura kadukisi mu tini tia Amicale. Meno, kani bana mbembo ko. Diambu nasa kwa, kani mwatu kwa, kani bana mbembo ko. Bungu, meno ka nzena, kambe ni buna bwena. Ni hana batêle ta beno mu mpeve. Bungu Mfumu Malanda mu mpeve katutwarisila yandi zololo beto babansoni. Twenda ku mantwala tabâ na luzabu mu mpeve. Ka twenda andi babani. Ni hana batêle, ka Mfumu Malanda kwe kena. Ka tumutarila ni mu nsuni ka beto tamutarila mu mpeve. Ni muna beto mpe tukwendela ku mantwala, mu nunga, e mu songa salu, muna muntu na muntu mu dimbu tio tie nandi, ngati tia zibuka, kazaba tia sarila na kazaba tia twarisa. Buna batata bamama tasarileno ngolo. Ni hana katêlaka Mfumu Malanda ka bu lukwiza ka lwiza andi, lwatala kwa meno. Bo bu takwiza ku mbongi, ni meni bu nilombo bawu, nturiri, ba mu nge beni mu kiminu kiaku bu tambula bina bidelakane. Buna batata bamama tasarileno ngolo, mu buna budelakane, mu luwawanu lwa beni, buna batata bamama tusileno beni. Tutondele. Eka mu nsangu tatiri ngati kwe tata vo mama siri nazo. Buna batata bamama tusileno beni. Tutondele. Lubonga longi, nsuku wa tasa wode bwa kulungu. A lubonga longi, lubonga longi. A lubonga longi, nsuku wa tasa wode bwa kulungu. A lubonga longi, lubonga longi. A lubonga longi, nsuku wa tasa wode bwa kulungu. A lubonga longi, lubonga longi. A lubonga longi, nsuku wa tasa wode bwa kulungu. A lusimba longi, lusimba longi. A lusimba longi, nsuku wa tasa wode bwa kulungu. A lusimba longi, lubonga longi. A lubonga longi, nsuku wa tasa wode bwa kulungu. A luyindu lwenwe, nsuku wa tasa wode bwa kulungu. A luyindu lwenwe, nsuku wa tasa wode bwa kulungu. A luyindu lwenwe, nsuku wa tasa wode bwa kulungu. A luyindu lwenwe, nsuku wa tasa wode bwa kulungu. A luyindu lwenwe, nsuku wa tasa wode bwa kulungu. A luyindu lwenwe, nsuku wa tasa wode bwa kulungu. Batata bamama tukubamane. Ngeta. Yeka batata bamama tutama banza na bitini bieneto. Salu tiatingi tieneto ha kati dia mbongi mulolo kia weki. Buna ka tutoma kwe lalumuki ko. Buna yayi ni ntangu yifweni. Bu tuhana yeko ku kabula nkunga, ntete mu hana zu ku mfumu Malanda, mandebe ka buna batata bamama tusileno beni. Tutondele. kutindisa mu mpeve ya longo. Ngolo za kutulonga. Mbundu nke. Kukubamane. Yeka yi ntangu yifweni mu hana zuku mfumu Malanda Mandebeka mfumu tusila lelo. Banlongo tukubamane. Ngeta. Banlongo nke. Nkembo. Banlongo ti. Tia. Ngeta nzena Malanda Mandebeka musi Kwimba mwana Ndamba ntekolo Kaunga ntekolo Mbembe. Mu kumira mina ngangu za Lemba bula mananga ngunza. Amicale, bibi nkama kulu. Batata, bamama na bala, mbote mbote zeno. Kwambila kwambila dieno. Yenge yenge kieno. Ngeta tutomolo tonda, tuyangalele, tufiaukiri. Lumbu tuzisisi, lumbu kiaki, kia tuhana Mpungu Tulendo mu ntoto nsi wa nkaka. Babo na babo bavokanaka mu kumisa kimbangi kiandi, e lulendo lwandi lukatusarila. Lukasarila biabiansoni bina zingu. Ni matondo tuluvutululi, bungu nzila zeko, bakaba bondele bifulu basisi mingi na mingi bikabakane, mu bungu dia zisa lumbu tia wuti. Mabundu mpe mamingi. Ka tusiri mayomboka, tusi konkanana kwa haha, kwa haha twena, ni matondo tuvutuli diaka. Yeka bu twena ti ya mbongi. Mbiri mbiri makanda mbio. Mbio. Mafrayi. Ayi. Wa wuna. Wuna meso. Mfumu na mfumu. Nganga na nganga. Nganga na nganga. Mfumu na mfumu. Bana bafwa. Bana basala. Ngayo, ngayo. Ngayo. Wamona bantu. Na tisanzo. Bikika yeko. Tombokolo nsinga. Tunga mwana nkombo. Timbuku. Waba na tata. Handa Lemba. Waba na tata handa Lemba. Bu kansa Lemba kwe handa kwe tata. Peleko tata nsa kuma kwa kuhandisila Lemba. Ni wo tubatikila. Waba na tata handa Lemba. Tata lendi lembo ba nganga Lemba. Bungu nganga Lemba kwa handisa Lemba. Lemba dia luzebi. Ka mukisi ko bonso tuzabuli tu nzena kota mukisi wuna ngati nde sarisi bana. Nzena kota mukisi wuna ngati na sebu kari na bo. Lemba ngangu zena. Tukune mati zabi ni bubu ngati twabakula. Lemba ngangu zena. Bu ba mfumu, yitwarisa hata, yitwarisa kanda. Bu ba matuhuma, teko tuko kwe kota ku lukolo lwa Lemba. Bonso bu bwana kati, mu ba directeur, kuma tabi wendi ku l'école wabaka formation. Bakulongesaka bu batuminaka entreprise. Tuta wisana? Ngeta. Bubele ni bwabu nsangu mfumu za ntama za bana bunsungu. Bungu bo beri kwe longokaka, na mitieno beri balongesaka. Bo bu kata duka zebi ti mutieno wu ebu diatila, ebu diatila, ebu sapele, ebu twasa ntambele. Ka bu buta lembo sala na lusansu luna, nita tia kwe seke busa bu, busa, munu kuturula yirikiri. Tatina ko mpe kani ti ngolo zena ko, mbongo zena ko, ze moko ze bubu. Mpasi nsangu tuta za mona, bubele, mutieno mbo ka bubele kwendela. Bwana ka code de la route. Wasiri feu rouge. Meno musabati ka bogo na bu kutula mu camion kangama kuzi, kangama bungu feu rouge égale, kangama yokesa mpana zena ko. Bamana sa stop, kangama kuzi, kangama. Bo wuta mona feu vert, kani ka me yoka ni yoka. Tuta landa, hein? Ngeta. Ni buna mibele, waba na tata handa Lemba. Mu kati dia kanda tata, wa kubutiri kwa tata la. Sungamane kanda dia mama. Bungu beto kanda mama, matriarcat. Bu kasungamane mu yandi beni, tele ti mwana wo mayela wena. Nzololo kabangula muntu lumbu katwarisa bantu, katwarisa kanda kayirika koko. Lendi ta ngwa nkazi mbila. Ngwa ku nkazi. Beau-frère andi. Nzadi andi. Me mwana wu nta mu mona, mayela mame nandi, lenda tuma lumbu. Tamusongela mayela ma kalongokela, tamusongela nzila yi kalongokela mayela. Bawisane, bele dinga nganga Lemba. Bele tsonekesa mwana wo ko, ngati bamusansa ku Lemba. Taseno ntimu ka mpamba ko nta zonzela bwabu. Bungu busa busa bu ka babwingi vula vula beto mu lusansu lweto ku kingunza. Busa busa bu ka bangura bwa bwingi. Muntu katuntumuka ko ti bu lotolo ndozi me nzeke yi. Bwe tulele ka bwa siri me nzeke bubu. Meso ma kuzibukiri mona ta mona me nzeke yi bu kani. Tima ni tima longoka ba, longokaka tio. Mpeve wo kwandi kena. Wubwananga mamba. Mvula bobo yita noka. Mamba tala ka lukena ma nzila ko. Mali me kunkumuka me kota mu nzo. Mamba mabaka mamingi nzila ba hana mo. Mayela ma muntu, mpeve muntu, nzila ba hanaka yo. Mayela meso ma nkutu tia yeka, ya yeka. Biabiansoni kuzaba bio ko. Bo batoko tilubukila, batoko tilwengela. Baheni nzila yi, basongele nzila yi, yilanda. Ntiangu mwana mayela mandi mabutukiri nandi. Ngangu zandi, ndonga zandi butukiri nandi. Ka tabi kendi kalongoka mayela ma ti nitu. Beri ta landa? Ngeta. Mayela ma ti nitu longoka ba longoka mo. Moro ti me bubu ntiri. Lendi bâ wa zibuka mu mpeve. Bani nzele ku la Chine. Sambila ni kwe sambila mu dibundu dia ba Chinois. Ba, mwe kuku ni twarisa dibundu mu tata nze kota muna twarisa ni kwe twarisa dibundu dia ba Chinois. Ayi ni kwe basika. Ka mpeve nani? Nta landa, eh? Ngeta. Tabi na toko kwe longoka mpila yi batwarisilaka bawu. Bu nzeka vukasana mpeve ya ku ngana tata Mampungu ye nani, salu ti tomene. Ngana mana kwenda kwa na mpeve ka ntoko la longoka badiatilaka bawu ko, yayana ku yayana. Ni sa kwa ti président ya beto, bamutêle ti bo kani nge zebi tuma ku Congo, eh? Mvula nkaka tukuheni za tuma ku la Chine. Allez ka kwenda bwa menzi zini tuma nzeka lutuma yi kabatika. Zuka tukula ra zaba. Midulu mia katalo kazebi, ah? Lusansu kazebi, ni bo katumi. Beto ni bo tubwanaka na timpeve. Ni bo tubwanaka bu ko tula kati dia bantu nge ko na ku meno. A me haha nde ni tunanana. Bungu dibundu, me nze ku mantwala. Ka buna ko? Ni nta ti mina mi nizole ni mina mpe miyilama, bungu me nze ku mantwala. Kana mana kwenda kwa kana na tabo. Wo me nze mfumu ku dibundu, ka kwa ko so mfumu na mfumu, kana na bo mfumu ku dibundu ka tata. Baba mana kungana nzila toko lo yula, a bulu saka. Nana batâka ti kusoba nti, kusoba ndiatu. Bu kwenda kata kulu kumosi bata tina, nge mpe tina kulu kumosi. Ni sa kwa ti mamole mazebi tina mo dumuka mpe wele mu zulu. Wo kudumuka ni. Wo kusani malu mamole ye kibu, bunzonzi. Peleko lomba lomba. Ah, ngangana ni yele mpe mu tina malu mole. E kaka musamu wa ku ngati beto mpe talongokela koko. Ah, ngana ni sa malu. Bungu nzila baku, ye ni bakutanga. Nga kuna sa kuti nge, me mu tina malu mole. Wuka talusu, wuka ta talusu, yaya na yaya. Tuwisane, eh? Ngeta. Ni muzolo te. Lemba bo bu luwaka lemba. Ka wena ko ti mukisi wa bungana. Bwa nkisi bwa matu bwa buri. Ka kwena ko ti kindoki. Mpeve yo yatula tata mu nge. Mayela mo matula tata mu nge ma tibutu mo. Mu bakisa beka ku bakisa, bakusongela nzila yikurisila mayela mo na mpeve ya wuyo. Ni bo kwena. Ka basaka ko ti nge wiziri, e bo kasaka, e bo kasaka. Ni dimba kwa kudimbi, même kwe duki mu nge beni, ah, yandi dimbu tio tie nani. Ntiangu tumonaka bu tutâka ti bu tubâ mu mvuka. Tiyuvu badiri, nsamu ta kubumina, dukisa wo. E bata sa nge penda sa ni buna bakwe ku zabi. Tingana tie ko batêle, mwana kalambila timenga, mbo kalamba nguri ya nzungu. Mbo katala kusakana kako mu lamba. Bakusila timinu tingele ni lamba. Mwana tala nzaki banana vulu lamba, mwana mbo kalamba. E nge mama, ni sasa ko ku mu santi, ni songela ko mu songela ka kusukula mwana wakati mu lamba. Ka tala mwana mbo ko bungi malanta, nge mama ka mikutala kaka. Bo bu lamba ku nzika musa wo kutinda mutumi mabonga koparo, mangana mamba, masa dongo dongo ebu, matuta dongo dongo ro, ko ni longesa kwaku. Nge mwana ke sakana kwani kuna, wukana mvula 20 katala kaka balambilaka. Mvula 30, babizi mu kwela. Ni mbo kakwesa ku makwela. Bungu buri lamba mama kira talaka ko yandi, tibuku buka TikTok za, ni TikTok za. Ntangu yifweni ti za lamba, ni yetana ke kayetana. Mamba yikuneke, lwili yikuneke, mfumbu yikuneke, mbisi yikuneke. Numbu ka bunu bu. Tuta wisana? Ngeta. Ni hana bazabilaka mwana, mwana bo kabafweti ni bo bazabaka, ti mwana wo mulendi sala salu, tititi. Bo bu luta bâ koko. Mwana wo bu kavukasa mpangi za nandi, biekele mamba, lweti bidimbu kata sebo. Mwana wo mu kati moti. Tata na mama ni ba bisambili, surtout mura beto mbula manana. Ka mwana wo kabaka na nzangi ko kalwata mu bwato kasambilaka sake ko. Mwana wo dimbu tio kena na tio. Ni bu lukulu kuta kwa ni bu kakula kabu. Ba, e ba mpila yo ni bu kwitaka tala dibundu dio bimvwama bie momo, dibundu tata sisa dio ni menza kata twarisa. Ni baba kwiza na kayiriri. Bo bu lufwaka mpe, ku mwangani ni bawu. Ka wo wo neti, wo tata kata ko sina kata ko na kaba mfuta sila ntelo. Kata ko ti, dibundu tata sisa dio, diakara meno. Ka lutula wo. Bungu bene beni zaba luta zaba ti kani. Ni mwendo mita kwe yende, yaka yandi katukiri, wuni yandi yingane, bungu zebi bu disaka tata andi. Beto vula vula mabundu ma beto mpasi ni wuta mabundu. Ka tuta vutu sambila mu kimpeve ko tika kwa tinsuni. Ka tinsuni suka kwa tisuka. Mboko bo bena nguria mpeve ya timbangi. Ni mu nzila beka kari. Tasungikeno kisalu ntiangu batata. Kulemba. Tata lobo ka yuli ngwa nkazi ya mwana. Basungamane ditini. Bele musongela ku nganda. Ni yandi kwa musantu. Ni beka bakula bidimbu na mikayulu mia miandi. Ni muna beka kumusansila, beka musongela nzila kalanda. Mwana wo bu kata kwizi duka, nguria bunsungu bu bana. Peleko, kanda katwarisa, tata na ngwa nkazi bawisane, yo ni ngwa nkazi mfumu kanda. Kani me mwana wo ni yandi titwaka kanda. Ngwa nkazi bu kata bakula, ti mwana wo ni yandi sa na kanda, tabi kadinga tata lubutiri mwana wo. Batele mfundu babu. Mwana mayela wo, na me kanda mbo kakunzilila. Tata mbo kata ti ngeta me mpo wana ta mona, mbo kasansa bampana za na, mbo kasunga mpana za nani. Bele mu hana ku lukolo. Wo bu lumonaka lukolo lula tinsuni. Lo lukolo dio ni lemba dia bawu. Beto lemba dia beto mbo ko tukotisa kuna bazibula mwana mayela. Mayela kwa bata kumuzibula, bata kumutwarisila. Mwana bu kakotele lemba, bamutumbili, bamubiekele, dukili. Ngwa nkazi wo katele mfumu kanda, weka malela ma ngwa nkazi. Ngwa nkazi akwe landi ke tari ka bako yirikiri kimi samu. E samu, samu, ngwa nkazi, samu wa kanda tabi ka musa mbila, mayiza. Tumwenge bakwenda sa kwe yirika, tabi benzi, ni bandakana kwa kumu bandakane ngati ke zabi, bayirikilaka misamu. Mboko mo mayela ma yandi beni mena nandi mu kati, keka vukasana mime kata kwe mweni, mwana wo kutomino kana kusu. Ngwa nkazi bu kakata kanga meso mandi, zebi ti kanda wuma dita sala ka vuta babala ko, siri yirika mwana wusala kanda. E mbo ka musika mpe bubote, ngwa nkazi mbo kadia mambu. Ka tala nge mfumu kanda, nge ngwa nkazi miamiansoni nge kanga ko yirika. Ni hana bakutangila, bakutela tingana. Tisiki tia ngoma, ka diaminaka mu ngoma. Bu kusila sungika muntu lendi sala sala ki, sala tio. Nge beni babala, babala mu kuzika. Ntamana nsungika. Ka mfumu ene, mu ka lukanda lwa pila. Eka ka sa sike wasa. Ka sa sungika. Maba ma nsike mana mafwa. Buna beto tila magambu taseno mayela. Busa busa bwa suka magambu mazibama, pumputi kasungama. Bungu yandi bu kata kota ku lemba. Ni yandi wuka mwinda wo kati dia kanda, wuka élu, wuka le Messie ya kati dia kanda, bungu mayela makele bonga mu kanda diandi kuyirika misamu. Samu, samu yilama mu kanda tabi bayula yandi, bungu yandi keri ku formation. Ni yandi kwe sungika. Babi, babi nyakama bamu nyakama. Tala ti sansa kwa kanda mu mipata, ni yandi mpe wuka ba na lusolo. Bu kabaka mipata ni kanda kakwe yirika, kwe sansa, kwe yirika mimanga ma. Longoka bu kwe bia longokaka. Bon, mwana mayela mabutukiri nandi. Surdoué yena tatela bo. Bele mukangila mu nzo. Ni moko kabaka. Peleko bele mutula ku moko yandi kaka. Mvula 15, lolo mubonga, wiziri. Ni nsa zo kazonza. Angele ni ba surdoué Messi ku le Congo. Lari ta zonza. Mbo mu kwe tula ku la Chine nsa zo kazonza. Lari. Me ta landa? Ngeta. Ntiangu beto bantu babwingi tuta ma wumuka, tuta sa bu sa bu sa, ka tuta bakula ko. Bambuta za bantu bantete, wirikila beri wirikilaka muningu wa tembo. Buna ka bu kata bwana muntu, aka yandi kwizi nsa misamu zina nandi. Tembo ti kumuzonzela yandi wiziri nsamu minene. Bikula ka ko nako ziri stan kori van. Wo ti basiri batele. Bo ka bu taba bona mabanza kwa mata ku turila. Bona mabanza kwa. Yandi samu na wiziri nandi. Koko lubongela bunzonzi, mabanza mo nge ni ko kama kotesela mu kati. Ko mu ka bunzonzi businga. Beno bubu lwizila beno babansoni, muna muntu madiambu mena. Ka meno bu nzeka, mfweti ba mvutu ya madiambu ma beno babansoni lwizila. Mbo kana mana batikila mu kwe bikululu muntu mosi mosi. Nge tutu. Ame mingi ni ya bungu kwa ni sala. Ka meno bo ni tasa. Wutomo tala, mfumu hata, tekila katekila, bwana, ba. Bobu luta kwizi kote ni sungamana ni ta sungamana. Ni sungamana ta sungamana, ni sungamana ta sungamana, yandi diambu di nandi, yandi diambu di nandi, yandi diambu di nandi. Mboko bunzika bâ mu bunzonzi. Bu ni bâ mu bunzonzi. Ni songa nzaka kwe songa mina muntu muntu. Me ta landa. Mina muntu muntu ni songa nzaka songa. Wuna kuti wumena, wuna wumena. Bakaka mbo babâ mu nsayi, bu kata ti nsamu me nziri kwe dingi kina wa, nana zaba. Bakaka mbo babâ mu tionzo, no musamu mbe ka bata sa. Buku wo nge ka, wo kani bandakana ta bandakana. Me ta landa. Yandi wuna ka bu kata ti, tomo samuna wa meni wo nzenena, nga ta tomo zaba kwani. Wakaka mbo ka kata samuna meni sempala nze kata sempala. Ambo kani tusuki. Tuta wisana? Ngeta. Nsangu batange buti. Miamiansoni ka mia bonga ko. Miamiansoni ka mia losa ko. Me ta landa? Ngeta. Miamiansoni ka mia landa. Ka mio mita kutala, ni mio bonga. Ntangu zakaka mpe mio mita toko sa ngenga. Mbo mi kutala, ka mo ntangu mona mo lumbu tio ka mita toko kutala ko, toko me sa ngenga. Toko bonga ewu, kwenda bu kwenda, wuna bu kafwana na ntangu. Ni karila vutulu wa karila, peleko ni bonga bongele. Lumbu titi nge funda diena ku nsatu, bungu tabi walwata, wasumba muvwatu wo wulwata, tini kuti tifweti lwata, nge batakela, dinga funda, tala wela baka, tia ntete ti toko sa, muvwatu na boso. Mfuka yena ko bata kulandila, ha? Mambu. Tala kani boloko kota, kota, kota. Te muna 15 heures, tala kani boloko kota. Funda lo bu kwenda baka. Yoka toko yoka kafuta, ha? Mfuka ngana. Kufuta toko sumba, nkuti kuto sumba kata tima. Wa toko futa mfuka ngana, wa yambululu, mboko, wuvutu bakala kaka mbo wasumba kata tima. Nsangu muntu kasaka ti wele défaut. Bu katari ka wuta bâ ko wele défaut, bungu mu ntangu mu ka buta ma, ha? Bâ ko katabi ka nungusa mu lumbu tia wutu, wele défaut. Ni hana bata ma kututêla ti, mu luzingu ni bo tufweti no diatila. Beto, mu lusansu lwa beto tawumuka, tawombela bwa bwingi. Mu lusansu lwa beto. Mu bungu ti, kata sala zabi. Tala wumo ka nta bangula, bungu bila na nsansa. E mfumu kanda wowo, bu kasongele mwana ku Lemba. Ni yandi ke kasikirila, eh? Bungu yandi bambuta kwa bamusole, kamusongela nzila yo. Eh? Yandi wukabâ mwinda wa mukanda. E yandi bu kata sa bobo mpe. Bu kekena Lemba diandi, muntu mosi kwa kotaka Lemba mukanda. Mboko, wo dinga kota Lemba, weka ama akolo ya, yandi wuka mali. Yandi wuka nganga Lemba, lendi vutu hambisa yandi. Me ta landa? Bore ti me bo bu nzebi. Mu kati dia kanda dia beto. Muntu na mavutu ko bâ muntu ko kota Lemba. Buna mo ba nsusu zole za mbakala ha hata. Beto mu tingunza ni bo tuta bwa. Me ta landa? Mu tingunza ni bo tuta ma bwa. Meno bu nze haha. Faso ti bu twe bu ta kwe samba. Ba bimokisi badukiri. Wutomo tala ba bimokisi ba. A makanda makanda bena. Salu titi bata longoka haha, mu makanda ma ba kwe tia sarila. Bungu mana ta tatamana mu sarila kwa haha wuka, ka bu bâ ko. Yano ka ba yaya. Bo babansoni balongokele ku timosi, na vutu longa, kwa na bo ntia samu ku ti kuntela. A tuta nwana ka tuta mona, ka tuta bakula ko. Tia bata ti nsusulu ka zikubaka ha toko. Ka bo lwe beno babansoni, ti lweka sa, ni bitini lweka kabana. Meno titini ti nzeka diana. Me ku kabula nkunga, me kimokisi, ka kabula nkunga ni me nzeka dia twarisa. A meno ba makesa ni me nzeka kuba twarisa. A lusalusu ni me nzeka lwa twarisa. Bwana bakabane département. Hana ka bavutu ya na ka bata bakana. Ngati, façon bo tusiri, ni bo kata vukana kata twarisa, ka butieleka lumbu ti meno ntwarisa. Lumingu lu me ntwarisa. Mbazi wakaka mbo katwarisa. Muna mbazi wakaka mbo katwarisa. Ntabulu muna, yandi bu katwasaka yandi zaba kwe. Akaka meka mankongo makote. Bazonza mpe ni zonza, moko zonza na pene, apro kutupa nge. Peleko ba wuntwarisi meno, tala kete basaka mipata mikotele. Mipata mia mingi. Wakaka ta kutwasa mipata ka mikotele ako. Wakaka ta kutwasa mpasi ta bwa tupa. Tuta landa. Mu ntangu mpe mpata ka mi monekaka ko. Ka mu ntangu kaka mpata moneka mi monekaka. Mpasi sikuli. Ka ta zaba kwe kado bitini. Ku kingunza mpasi ni hana zena. Tia mizole meti na zi bakula. Ngunza ntwari si kayoka baheni mukayulu wa nsusu. Eka mu nsusu musuka yikubake. Ali wukamboka nti kata zole so, kame wenzi. Ambo mene kayoka mene. Meke nuke nzokela. Weti sebo. Ni nona tuka tano. Kata zingeno ka mayela. Kata mana kota ku Lemba. Bio ka bivutwa bâ ko. Bungu bitini bia zibuka muna muntu, muntu. Façon saka de les quatre façons. Muntu na couloir andi kata yoka, ka kuna kota couloir mpanani. Wo tekela kwandi bakiri kwandi. Ni landa, ni mu landa, ni landa, za kwe za ya tekele, wo landa, wo nani, wo ni yandi. Mu kanda nga bena banwana timfumu tia kanda. Bu bele bantu bena mayela, wibele. Ni kanda timfumu tia kanda ka bela tia nwana ko. Bu nwana batieka tia nwanina. Bungu na nti, titaka nzonzo kati sasaka. Nge ka kota ku lukolo ko lwa lusansu, ka kota mbongo. Kwa sansu kaka, vira bâ mbongo, amu kutukiri. Yandi, mwana tambula, mwana dia, mwana bukolo, mwana força. Yandi ya mbongo kabele bâ. Yandi, songa ba ye mu songa, kalonga mayela ngatu katwarisa kanda. Mu nge bu ta ko dinga twarisa kanda na ku veni, lu velwa wu. Kuzingila ko, kala banda wu banda. Babeni bizinga ka nsema. Nge bata nwanisa mu session kutaka ni diambu ko, bungu makela mulongo. Kubanza ni muntu mukulu. Kaya ni bena yandi beni mbo kabaka mvu. Mwa bama ntema mukanda, mvula, mimi kata wa yandi beni mikumu, kari. Ntiangu batata, lusansu lo tufweti sila ngolo lwa vuta kari. Bala babole bego, baba tatu bego, bena buyelele, bena mayela. Mu baba tatu nayokele buyelele. Badingi. Kani. Baba tatu mpila mosi. Bambuka nawu toko butuka kwandi. Meri ta landa? Bu bewo baba tatu ha kati dia kanda. Buyelele buna mayela mena nawu babo, baba tatu. Bambuka mfumu mosi kwa yifweti bâ. Ambo na tusompula tusama ntwala. Baba nsuma yina na mayela. Kani. Nawe mukulu tutingani, ni nge toko bâ. Mukulu toko kataka toko nalanda, ka ntangu lumonaka mu kanda. Timfumu tia kanda tibelaka mu hiérarchie. Mukuluntu nani bonga timfumu tia kanda, bu kataka toko kaka yina. Ka mfumu mukuluntu, beni bantu mpe kena mpe na mayela mamingi, kena na ndwenga, na sagesse kanda. Ka wo ta mulanda ndwenga ze nani, bambuta batala basunga butieleka nge mukuluntu. Bakwa ku mukuluntu kanda, ka mfumu kanda yini yawu. Ni wisana mpe batomo wisana. Mpangi na yaya, ka timfumu tia kanda bahene tio kwe, mpangi, ka batele ti, tingana beka luka na ntubu zitu, ntubu zitu. Muleke zisa nkuluntu, nkuluntu zisa leke, bungu luka mfumu na mfumu. Nganga na nganga. Me tala na ta kwenda. Bu tubâ wuma bidimbu bibwabane, tima tieko tisalu, swaswanu tiyoka mpangi'aku, eh? Tiyokela mpangi'aku, ni hano kwa mutula. Mbako ku beto bu bele, mama kabela baka mfumu kanda. Ni bwa butuka ti ba 15 babutukiri mu moyo. 14 bakento na bakento, batokolo butuka babansoni ya te 14 bakento na bakento. Wa 15 mansukina ni wa bakala. Mfumu kanda, wa mansukina. Ka mukuluntu kanda, ni wa toko butuka. Hana beka mukuluntu kanda na mfumu kanda, beka babole batwasa kanda. Mboko mukuluntu kanda, kamana bâ na ngangu zandi na ndwenga zandi. Mboko kabâ mukuluntu kanda, kabâ mpe mfumu kanda. Bungu bidimbu bia biole bia kata sansa. Me ta landa? Tabongeno bunzonzi bo, ka tuvuta kwe bakane ko. Bu tubâ na bio tuka na luzabu, bambuta basamia kutuyirikila. Beto kaka tikulu tama singasa, bambuta ta singasa, ka mio miamiansoni ka tuta mia zaba ko, nsa ta kwe nwana, dibundu wo dibele dimwangani. Nkanda wo dibele dimwangani. Mpangi na yaya beka bamwangani. Ka taba ta zaba zitisa mitieno. Tiaku, tiaku, tiangana, tiangana. Biyi basemba, bibele semba mu kanda, bu tabâ mfumu kanda, bu tayasa mitieno, bizi kumonekena babe, pamuka mfumu kanda kavumbukila ko. Peleko dikani kamu. Ah, tudiateno mpu. Tudiateno mpu. Bakuzakasa ko betela bala bambuta bakudiata mpu. Bumukamuleka naku mitieno, yaya si, wuna wukani mulemvo bata kulomba. Ka bu ta singana ko, vutulu karila, ku vuta vumbuka, wele ta mafuma ma nsuni. Kabila kwe dingi ko ti badinga nganga yikubula bizombo, yisebukani. Musimu kwa bata mu kati dia kanda, babingula kwa bo babansoni batoko tekela ku kanda ko, ni baba kwisala salu tiawu. Beto ngolo za ngandu kulu, tila, wele zulu, wa kwa. Ni bu sa kwa ti nkwezi zikota kati dia kanda, mukama wizi kota kati dia kanda, ningisa kanda. Ambo ka bubu ni bo nsanga na ndongo. Beno tâ ti ngandi beno mama ti malubela mi ka bisala bidila mako. Ambo ka mikomeka tatuke. Timpete wukamina, ngolo yi. Babingula bongela malavu ma nsamba batsamu. Mukuluntu kanda zonzele. Mfumu kanda mpe zonzele. Peleko, wa mukuluntu wa kati dia kanda zonzele. Wa mansukina mpe kanda wizi zonza tala mayela mena nandi, bakenko kwa nsuni. Mboko nga wizi kota kanda ko tia kutatamana. Mbolela wo. Kalu kuna dinga kakara kakaka be mpamba kwa beno. Yeni beno, yeni beno. Peleko, ni longo kasa gonda, yokela. Kavuta ba, dikanda kadia ka disaka namu. Ka beto, bo mita yina mo dila kwa ta kuti. Ama yo nkwezi, ama yandi bukebu, ama bokweta, ama kasebu. Tina kwa luta kwe, tini. Aka beno ko luyirika wo. Ka beno ko luyirika wo. Kondo kwa zaba, tukata ko tini mambi. Yandi kaka wa wikota mu kanda dia beno. Kani yirika talu yirika beno tina kwa luta kwe, tini. Ambe yandi ku meso kena. Ambe yandi nkisi mena nandi. Ambe yandi, ali tieka manisa kwa kanda bungu ku meso ke bungu nkisi mena nandi. Beno lwe diri kwa mubu, nsana. Tuta landa. Kani. Tiafundeno ko bo batekela na kanda bena luzabu, bena lwenga, bena mayela. Ndio basika masakisa. Tuta landa, eh? Ngeta. Kwezi yo yandi kwendi kwa zaba ka mbo kasa. Tuka tata, kani, mu kanda dime kani sakana na, ha? Ndio, buka, nasungama, kwani, diaka. Tia mizole, ka tutinandi masumu, beto tusambila. Beta landa. Ka tutinandi masumu, beto tusambila. Tiyuvu. Ka tutinandi masumu, beto tusambila. Tiyuvu. Matondo. Beto tusambilaka ka tutinandi masumu. Mbo ka ku lusambulu ni ku bayiminaka masumu. Mbo ka beto ba bisambulu tuka no butina masumu ngana bwe dinine. Matondo mamingi, ni hana mbelekelaka. Ka tutinandi masumu. Bungu ti ngandi mwivi we. Ti ngandi mavanga ka kwe yiriki mama, bi, ka wiziri ku sambila. Antoni, lama tina masumu no kumu, kuma. Tuwisane? Ka mu bwaneno. Ngati la kumu sungika. Bungu tumanaka mu bini bwa bukotelaka. Nude ko ni vulu duka kadi aba kumbelesela bantu. Wonga titelaka ti muntu wa mbika wena ko. Amba ko yirika mavanga me mama. Amba ko yirika kuti. Muntu wa mubika wena ko ko, mavanga kayirika ka mama, ha? Bi. Bungu ro ta muna ngira dibi, wakaka nsayi katari, ha? Ndia mwina. Muyandi. Talanda. Kâ nge, bwana muntu mbuna bu kenena. Tia mokasa, mbuna bu kata sala yandi ke tala kuta ba mona ba bubi ko. Nge tia musonga ti kani bo ka na ba bu, bote ko, tala, tala, tala tia musongela. Ka tuna na wele kwandi. Nge mpe wosiri kwaku. Ko kavutu kwiza na diambu diakaka. Dina dia ziri delakane, bwabana lufweti bwabana, yirika luyirika dio mpe ki ntwari. Muntu wo ko malavu mamingi ka ntwari. Ka salu tia katumulu za. Leta landa. Wakakwiza kwe nge, muntu ti nge malavu maku, muntu ku ma malavu. Toko sa sala salu tiano, manisa mbo wa malavu. Ma, bungu mona mu bonga ti nge malavu nwaka, salu mpe ko za tia ku sarila ko. Kani yandi kwa salaka salu wo kataga wo. Tia kabene biti. Yandi me mpasi salu kasala ko titoma, malavu mbo kanona katia, kuma, bungu kumeka banwaka ma. Kani kuma malavu maka kanwaka. Kakwe salu kwa na malavu mandi, mpasi salu kwa ka sungika. Me ka nwana malavu, bungu nwaka ni moko, yandi ke nwa kwandi. Tuwisane, yandi tima tio tia kwandi kadia, me kani dia kani tio. Yandi kadia kwandi. Ka me kani dia. Bungu wakaka wuta tati, wo bu tima tio bu lembo ta diaka, yandi wakaka wuta tata dia meso maku nge masumu tasa. Ni hana têle ti ka tutina nde masumu. Bungu tamana tina ma muntu. Mavanga ma moko ma tata Ma Mpungu mena. Buna tubelese ntielo wa tata Ma Mpungu wasala muntu. Ka mayela basaka mina mbi ka mitulandi ko. Nsangu bata kututêla, wo ta moneka mutantu ha kati dieto mpe ka tumutinandi. Wo ta ma moneka mutantu ha kati dieto ka tumutinandi. Wo ta kwa kundosela mbasu. Wo nuka kuna kwa ndungu na mwanza. Wo ta lamuka kundia. Wo kwa kunsebu kani kumutinandi. Nge ta lomba kwe tata wasala muntu we, ha? Muna wa kusala, kasabi, kaku. Buna ti mina mi ka waye ma mibi ka mitulandi mu nitu ya nge. Me ta landa, ka nge ti sambiri, vutulu tina muntu ta kwe yirika mavanga mama, mona yôkele ngolo. Wo wuta tina yandi wa ngolo zingi, ni wuta bongo mbi, ngolo zingi, yenina. Ka peleko bumpungu, bufweti yala na bufweti tuma. Bonso bu tama bwana. Wo me kuna kana ndende kuna ko tele. Ame nge wena ngangu. Yenda kuna. Nga twa kula miela meme, ni mpasi ntama mona. Ntalu mu zaba ka bo ba sila. Mu zebi ka bo basaka. Kuma kuna tala basila te. Mu mosi ni fukisa, mu mosi pele ni kula. Nge wela nge mu mosi kwa wuti ni sunga mona kasunga. Me nge ni misibo kata sa. Turira titezo ti kasaka musibo wo mwinaka bantu mpasi. Nge wo kati wawe kwa nge tia sa musibo wena ti wukaba kasa mbine kata sa. Ya mpombo. Bwata bwana wo mata yenda. Aka yano. Ka lutele saka ni tima. Epeke mvula zeka, ya kapeza lunga. Samu wa yina, kapeka 4 ans. Beto kwa tutata, mpasi bunsungu. Beta landa, nge kwe tula wuma mvuza, nge lomba kwa bunsungu. Mpeve ya bunsungu yizi. Alors, wo kiti papa kataka ka bufutwa, ha? Kâ nge mona telesa bunkuta. Mpeve ya bonso bonso yala yi, yala. Yi timuka mpe lu, timuka. Ni hana batêlaka ti muntu wa mbi ka bamutinaka. Kâ mayela bakumutombelaka. Bobu kena na ngangu zozo ngolo, bitini bieko kalembolo na ngolo, bio be kalembolo na bia ngolo, nge ni bina wakasila. Yandi kasambilaka ku mbi kwa kasaka. Nge tia ba ngolo mu lusambu. Ngati bu lemisa tiya tuto kimpeve. Yandi ka wuta lenda ku musamu vanga. Mukanda muntu wo kumanisaka bantu. Me mpe mukanda mpe ni nguria sambila nzeka tomo sambila. Tina sana doka, tina sana. Kâ peleko yandi tomo tina, nge bungu mavanga ma yandi maswama mena. Kâ ma nge ma polele polele. Me ta landa, tisambiri, simbilaka mbele ku muka. Wo mavanga mabi, simbilaka mbele ko kwe, meno bungu yandi swamaka, swamaka mu yirika mavanga ma yandi. Kâ ma nge mafweti zabakana kwe babonso, bamputa mbonzo mbangi, tio ni kisambiri. Kansi kisambu tiaku mu bâ tio ngolo, tabi we viruli kima, diela, we sungamane mbelo zaku. We sungamane bifu biaku, we sungamane mbanzulu zaku. Kuna ni mone bubi kwe bana. Nsangu matugeni ntwarisi kumi dia. Nina. Yandi kututwarisa ngati talwenga tabakula tamusikama mu luzingu lweto. Buna kwe batata, kwe bamama, ni tuvutuka ba magambu. Mayela ma batulongese, ni bo kwa lumbuka kwena kaka mena ma beto ko. Mpasi mata kutunimisa. Tatuka bâ na mayela ma beto beni, tuka longoka ma banzenza, mbo tuzaba ka beto diazi. Ka tana beto beni, ka tana ma ko lubonga ma banzenza, ka bu bâ ko, weka Kongo ya sika nkanda, ha? Mamba. Kenda telama kwa sika. Mama kwenda ntinu yandi mpe wele ntinu. Ka kwe mulose ku mpe wizi ku. Siri muvuza ka kwe mfondo ka siri muvuzilaka ni mama kwa ta kwenda ndi. Wakati kulu mpumpu mbukule pule. Ana kata ti mbabale kulosele ko mpele. Wele bakana, waka baka mwa ntoto nsikama, ha? Nsikama. Kongo sika yi tumoneka, bu tukwenda hala dimosi. Kaka kwa bakuni na yo. Lele muna kwe mfondo yeto. Hana kizi bakila mutoto nsangu ka, kasikamani. E nyamba mana kwiza ngolo mpe kuvutulu bumuka mpe vutulu kwenda kwami. Kenda kabakuma mosi. Natoka buko munati. Ka tala muti wena wena mianzi. Tembo ni bu ti kwiza ngolo. Mamba nkuka ni kwiza ngolo, ntigo, kaningana, kaningana, ni wo kwa kaba, bungu na kwandi wa sikama. Temo yokela kwa tiyokela, temo ka tibaka ntangu zazansoni ko. Bu tiyoka tiele. Ti bu tukwiza tiyoka ngolo mpe ni sisa kwa sa kusisila, sinzila tia sisa ndolo. Ati ngana tio ko tie. Ti sinzila tia sisa ndolo, bungu tia sami, mizama ngolo ku kati. Ndolo ka nsuka, nkuka bu yita kwiza yandi wukena. Ka tala ko nana nguria mianzi ko, nkuka bu yikwiza nata ka ku nata. Beto mu lusansu lweto mpe tabâ na mianzi. Lusambulu mianzi babâka nalo. Wakoma ni koma mpasi sambila, wasambila. Bâ na mianzi, bu kazaba ka bo beni. Ntia ni zolo ko lusansu lweto. Me tingunza tia ntomono zolo. E bu ni ta. Tala tingunza tia tibi, ni meni sungika tio. Kani yoka tio. Bungu bantu ka babelesa tio. Meno wa mbote nze ni sunga nzeka tia, sunga nga ta toma, mvita ni nzeka nwa. Tala tia timbote ti, ni meno mo nzeka temokena, nzeka zabukila. Ni tini bie, ni mielo ka minani, nsambu. Dibundu di kani sala katuka ko. Ni basa ti ka bwe basa. Kani sala katuka ko. Ka ko na dibundu dia kani nukwe kota ko. Kani na ko ko. Dibundu dia ti, ku Kongo na butukila. Dibundu dia ku Kongo ni diawu. Nge butukila ku Kongo na sambila dibundu dia ba India. Kongo sika nkanda mamba. Wele kula sa, bu tala ba Mauro mani yala bata mana yala bifulu, ka bina kwa babingi ko, tala nzala mipata. Ni sumba ta mana kwe sumba. Beto beto vwiri mitoto kata baka mboka tusambila ko. Kongo sika nkanda mamba. Tala mosquée za ba musulmans. Ta compter ni mabundu wa ngunza na mosquée za ba musulmans. Basa concurrence. Bungu ti ka tuna ba sikama ko. Bawu basikama ku nsi zawu. Bena na La Mecque. Ni batâ ti, ti neno turi miturila mo mwamwansoni bungu mwanzi wena wo. Ni bata ko turi mpe dena bata ko dena beto ka ta sikama leto. Dibundu dia bangunza kwe. Dia mwanzi. Tala muti wena, muti wa nguri wa bangunza kwe. Yako tembo muti kwiza lwele. Olu losana ko bwila. Mbwanaka. Munioka si dia mbutu zo kana kwe nenena. Dubiri fweti. Doka muyayaka. Ka wuna ngolo. Beta landa. Sikama tufweti sikama. Ka bu tuta dinga ta sikama babingi ka bata ma bakula. Nsangu tutêle ta kaleno ku Lemba ni kuna tukwe zaba. Bungu mitieno ni kuna bakangala ni mia nguri. Bwana règlement intérieur ya luzingu lweto. Bungu tingunza mu Lemba tia bingi. Tamana kala na kati babala. Tingunza, marcottage basa. Beno muzebi, ni bata marcottage. Tintala ka babongele, hein? Basiri kuna bele. Yina greffage mele. Greffage. Babongele. Oh, greffage. Greffage, hein, matondo. Babonga tintala mu muti wu, bele vutu tula, yega ne. Kuna kwa dukisila mianzi, ntangu yayingi. Kana muti wo ti mukokoli batuliri mu nsamu, toto, ntete kaba muti tokolo ti dukisila mianzi mi musimba ko nti bo kata ko kuri kwa na ngolo zari zazansoni. Ka greffage yo yi masiri mpasi zibwa. E kavutu bâ mpe na lubu lwa nguria lwa beni lwa mbutu zozo za ntete ko. Tuwisane? Tima tio soba ti soba, ka yiba original ko. Pirate yeka. Muna têla mulu. Ka tufweti zinga original, ni yina songa timbangi tiatiansoni. Buna tingunza tieto tazingila tio original. Bu tutomo tala tingunza ka buna basa tio nsangi ko. Leli ta sa nsangi. Musulman tala tiaka zolo kalanda malongi ma bangunza. Chrétien, tala zolo kalanda malongi ma bangunza. Ka wunta ta chrétien ka ndombi ako. Italien. Me ta landa. Ngeta. Nge tata nge mana ba Congolais, wo kani me chrétien, kani lemvo ako. Nge Kongo sika nkanda mama. Me ta landa. Bu nge ku Kongo muti wena mwanzi wufweti bâ. Mboko wasa greffage de marcottage ka ti mboko basiri kuna. Nge fweti bâ pilier central. Ni wo twena. Beto ni bio tawombese, nsa takwe yaka mbe yaka mba, buna, takwe diri dila, buna. Takaleno ka makambu. Bon, bubu tweka. Babe, mo kusi kaka. Bon, kimokese ti kamana dinga kayoka meno. Hein? Dingiri kayoka meno. Na katoko dinga kayoka. Mpanani? Hein? Mambu nuko tuka kwe suka nani. Abu twe beto sa mbangala mbangala, bu tuka sa kamusona ku. Anu ku tuka sa kamusona. Tala nde. Kata mana zita sana, ka tuka musona mbangala. Beto zaba kana ba, eka kana ba, eh? Eka kana sile. E mboko tiyokele mpasi. Beto ta dinga ta tuma, nani kwe tuma. Bubu basiri, bu twe kubuta basiri. Be mpasi zingi zena. Buzebi Mpungu na nsi. Yandi bu kata twasa, me mpe ni wenze. Hein? Bungu meno nta kwa batika mu twasa. Wunu mputu wa tete nzaka na expérience. Yandi bu kata kuzi twarisa. Ka twarisila, mpila mosi na, me ko na toko tekela mu sala. Buna ka bu kata yase, bu meka ntima wuzibuki. Tala ka nguria ntima ku nta weri mu bobo na. Kata bwa bana mu ntima. Toko vivre la buzengi bobo kata ma sa. Mboko na vutu muyiki fioti, fioti, na teka kutula titezo tio ta mudingila, nge. Mboko yandi mpe bu kata bobo. Mpasi ba wezena. Yaye, ntabu ni babu ni sa faute yaye. Kuni yaye sa taka buni munekena. Ani ntabu ta muno petesa nguna petesa. Ani nga, kuta muno patakana. Tamwene. Mabundu ni bo tama bwana. Mu makanda kwa kose ni bo tama bwana. Muntu wa wusongele kisalu. Kana nta vutu tala wo. Nsangu batâka ti wusongela muntu kisalu. Tika bâ ku mantwala ma nge katwarisa. Bweni bulenda. Tala monaka batata beko bana mu vutu tindilaka bala ba. Keti mpangi ani keti kanyana. Même mu kati dia nzo kwa, batata beko vutu tindilaka mukazi ani. Yeni mpatandi ku mukazi. Atu nge beko ta sakala pa mu nzo ta kari. Ka 50 000, ka 100 000 ku nge. Mama kwa na économie ya 10 millions. Tata économie ya 10 millions kata ya lenda. Mu nzo mpasi zibwile. Tata, bakiri mama kisalu. Mama kata sa, naka kata kwe, naki. Mama wele bâ directrice, peleko mpe ministre. Ka tata kani directeur ke sura tibele. Nioka na kubakila salu. Allez, mpasi bwe. Timbanda tiziri. Ah, bu kaka bâ na mbongo zazingi tâka ti nzo ku nzo kata wakaka wuna mbongo kwe kula. Ah, bu kaka mfumu ko ta mfumu ka ko baka mene sisa kata ko nsisa. Longo lo bakala ka bakala na bakala mwana. Bungu ta sarila ngolo. Ka peleko yandi bu kaheni mpata, katêla nkari lusolo lwandi, benanzi. Buna kata sa bweso bwandi, buzibukiri. Ni mwana tata nkari katâka, mama mpe nkari katâka. Ka nkari ya mama yeka naka, oui, tata tieka neti, mpata. Allez, ku mpata kani, ni bala beka mona, mpasi. Bala timuka, ba timuka. Bungu nwanaka bampakasa, bulu ni timuka. E ni mo bakwizi bwa, bala bima bio. Baba dieti, mona pitiki, pitiki, pitiki. Tuta wisana, mulemvo ni babula ni taba, tuzolo takala bantu. Bungu bisambu ka bita tula hana ha, delakane. Babwingi ta sambila bisambu ka bita tula. Me bu tuka bu bele makaka zeto. Bisambu bia bingi ka bibela tula. Ku ntia biri ku diri kwa mu bu, sa. Bele na bunsana, bunsana bwa batata ka busila ko ko. Bele ta wa? Bunsana bwa batata na bamama ka busila wa ko, bele na bo. De génération en génération. Beto ta kwiza na bunsana kwa ta kwiza. Ni wa tâka ti le péché karmique. Wubu, ku timpila tio, hein? Timpila, yina ngonda, yi batimuna bankaka zeto, batata na bamama, en 1959. Le 28 juillet 1959, batimukini. Le 29, bako banati mwanga, tomo bako ba, mwanga, mpasi zina kaza wiri ko. Me ta landa? Ngeta. Mpasi zina kaza wiri ko. Bon, tia taleno, wumani nga tatu mulutela lemvo eno, mbele no kaka nzina kuna. Mbuta tumwata. Tata, kasila bana mipata mu tisungu. Hein? Bu kabâ ku mafwani, bu kakwe bâ na mipata. Tata kasira zaba balongeselaka bana. Hein? Nge wizi ba enseignant, hein? Tata na nge, mangula nge ka ba enseignant. Ka nge wizi ba enseignant. Mboko ti enseignant, binga ta bingula tata. Zangana mayela ma ni bongisela bana. Tata wubele nandi kaba mfumu. Ti mfumu siri tia limbana. Mbongo tata, tata, me mfumu nzeka ba, yiza kumbakisa. Aya ni beni walimbana. Boni nse kuzukuka. Tata! Nge ti mfumu tia wadinga walimbana tio. Ka meno nguria baka nzeka tia baka. Tia sala tari ko me nzeri. Bungu yana kasuki nani yana kwa kalinipa. Nge ti nda bitini bibe kalombo lenda. Yandi. Kutani batombela ko yandi. Bungu yandi beni kazebi ko. Tu bia kazaba nga bia kasa. Beto ni ko talembana sambila mu mbandu mwamu. Bo batata ni bo beri taka. Batata ni bo beri saka. Bo ta salu ka ta sala. Ambo bawu nti beno mamanisika. Tapele mayela. Wasukini yandi nge kuna sukina ko. Me bio nzebi ni bio kande ni longesa. Ka kuna beka bini yika ko. Bo tuta ko sambila bimokisi, tuta ko te sene, sene. Bikeli miawu mia butuka, nawu biabiansoni ka mena ko ni ba longesa bi. Me ka nabukila timputa ko. Ka bawu za babuka. Après mene muzekata, wuka mene buka mputa ko, nge buka ni mputa. Wukayila wo lomona me bu nukutwasi ka ba kusala ndu ko, bungu me ka ntana ko, nge wena kusala ndu ko. Tieka timfuna na ti, ntete. Ami mu makanda kanda bele bele. Mu mimbangi mbangi bele bele. Me tio ti bangani mfe na songela ko bani tio kanda ni, songela bio bisiri babe na tuka mpasi mu nsungu, bese. Ni nga bakanga nzila ku mikayulu miawu. Neka makanda miena. Mu kanda dia bunganga bwemo. Ka kuzi zinga lusambulu. Zaba lusambulu. Ka bunganga bo zabila bwa ma, yela barula lo, barula bo baba mu lusambulu. Mu bubote, toma bu, toma. Ka kuna tima tia tibika. Ami zebi ti, nkakula mavula bu yaka mana biku bakana mu camion. Nge kakulu, mundu mutiti. Nkakulu ta kwenda kwa koko, a mavula kaka nge, déjà si pe kulu bwa bana tibakiri kwe. Bakaka nge ku kata kwenda nkakulu koko kani tikwesa. Eh? Nge nkakulu kani ku kata ntisa. Nsa tufwa. Nge nkakulu yo mpasi mayela wa, sila yo. Bobu ta kwena yo, muntu ni saka tika bo kata kubakisa, ya kutakiri, muntu bu nge nkakulu yo bu sumbila mu kwe ya nwanina na mwatu na mutia. Me ta landa. Muntu aku nge bu zabi ti nkakulu yina muti. E kusangi, kaka ko muntu aku. Nge kwa kela mu tima. Mbi ya tamuna ka bwe sa. Mutia wo lendi wa sarisila muntu, lendi wa nimbina mpe muntu. Kâ nge bu bwe mu luzolo, ka nana ni kubuna bonga titini tio ti ka nimbina ko. Titini tio bonga tio ti ka sarisila. Tuwisane, eh? Ni kuna kwa ngeli misa. Biabiansoni mu nza biena. Yandi wasala bantu bandi, ka bela bo ko. Nga ka bazonzelaka mambi kwa ntoto. Kâ mbo Satana nga ka bazonzelaka. Abo kata ti, nge papa, mpasi ta mona le katuka. Ka buna ko. Mamba ka seka no mu katulula. Mbi ya seka no bo fasa ha kati na bantu. Telu muti nzila. Kani ku lusambulu mpe mbi mpe keni ya nzila. Ni beto bantu kwa twena wo. Eh? Samu ko beto beni kwa. Zaba nzila ya yilanda. Zaba salu ti fweti sala. Me haha bu nsiri ngabu yi. Me bu kwizi ngana kwa milliard nzena kota mu lari me ka ntambula. E tata ka bena kota sa. Otalana. Bungu na muna kwenda mu lari me tete tete bakungana. Mabo tiri sila bo. Kubula. Antiri sila bo. Nzena sila ka mbingu. Na bana ka babaka bampaka sa wo se batsibisi. Na bantu kubula. Na muna kwa ti tambulila me ngombele. Na mikayulu mio me nani. Na muna vutuka bitotolo mio ndedi simba ni bibe nani amo. Ka biakaka ko. Ka bu nesi kana simbangi ti nzena nzo meko. Lelu ko kota kwa ni musimbili bitotolo. Bina lemo ya lemo. Tuwisane? Bu nti nta têla bo, meno nti têle timbangi mu bitotolo, kana vutu ko bonga bitotolo bia bawu. Mais bawu bena ti timbangi batêle ti ko, ati ata nuka yetelaka, sikamaka nuka sikamaka. Buna bwabu bote. Comme na wata ku ti militaire kena kasambila ko. Ka ntela bo ko. Tata mona wa kalwiri, eh? Wo militaire kena kasambila ko. Fweti sambila. Ka meno nzena mikalu mimi, ka mfweti na ba militaire ko. Me mfweti bwana bawu bena tisalu tiawu tio. Ni malongi nzeka bahanaka bo busimbiri butebo, kuna ni kubuli kubula, buna. Me nzeka bahana milongi miawu. Bu waka wukena butebo kata mona nsatu yokele mbongo za nsatu kudike wele baraka. Me mfweti mwana malongi ku baraka kandi. Tuwisana, eh? Sungika tufweti kwe, sungika. Bungu me bu nzeka ba musana babwana. Wo ba PCT kizi kasambila. Wo ba Yuki kizi kasambila. Wo ba IDR Mwinda kizi kasambila. Wo ba kanani kizi kasambila. Bo me nze kota mu IDR Mwinda. PCT maka vutu ba ngolo za kwisila ko me. Yani wo ka ba ngolo za kwisila ko me. Ka me mfweti ba mbongi bwana bantu babansoni. Baba bote na baba bi me mfweti kuba bwana. Ni hana ni zolo musambu mosi ku mupelo. Hana. Musambu ku mupelo wani tomo zolo. Kaka zi musali Maria. Me musambu no tomo zolo. Bizebi ka bo kata. Nzambi zonza kazonza ko bantu babansoni. Na ko ba païens, na ko ba chrétiens. Bungu babansoni bana bana. Me musambu no wana za simba. Meno kana zolo ko ba musambu. Meme kaka mita kuntana ko. Bungu païen fweti kumuzonzela ngati lumbu ka papa muka kalanda nguri. Bungu wo eti tele ti mbangi ku ti chrétien fweti muzonzela ngati kalombo yayana kasimbila nzila ya katako. Beta landa, eh? Donc, nge we wa mbongi. Nana kuti fweti bwana babansoni wo ta mona wa yayana musungu. Wo wune ti wasikama, wabakula tumu kumu sikamasa, ngati kalombo bwa. Bungu bo batengamane bo ta madinga, bizi, ngati babakula bana mutu ka sarimana. Boko bo batekele mambote, ka wutandi yayana, eh? Ti batatamana bo. Bo tubakulaka lusambu. Tia batâka ti samu buri. Kani nge kwa mpe, sambila. Eka me kari sambila me mpe muntu kwa nze. Eka me kungwinda mbataka yi kunzama ko bungu samba ni sambila. Ama mu yi kunzama. Ka bu ni tâ ti, yi kunzamini. Kaka meni karisa mbi mu mbi ko. Na musunga lumbu tiakaka kavutu andi karila. Tio ni ti sambila. Fo ka bu tutatamana kani musamu ka mila ko ni yirika wo. Enda funda ko bo bayirikaka musamu wo babanoma. Ngati bamulonga bawu kuna. Tuwisane? Me nta kulonga kata kwa ku musu. Titela kufunda ko bo balongaka bo bo. Baka kuna bakutiona bisiko tia kukanga ni ku boloko lumbu tiakaka kutu karila. Ni malongi ma bawu bele tomba. Bungu mama zulu zulu, ma mwela nge kutamata. Bungu malongi mpila zole ni. Malongi ma tinsuni, malongi ma mwela. Mole mena, malongi ma tinsuni, malongi ma mwela. Malongi ma mwela, ni matâka ti ma kimpeve. Zu kwa, zonza kwa ka zonzele, kâ nge zu dia dikubakiri manu. AVC mpe siri yo. Mu zu kwa lolo, diwiri. Nge ntima wuzengokele. Peleko nzila ziketi landaka mpe, za zibi, bikiri zo ka zu ka wiri tele muntu. Kâ bakaka zu dio ka mita mu tala ko. Tabi ni musunye wo, bamutiona bisikoti, bamukangila ku boloko, bu katimuka, bu kayuka ni soba ka, kasobele. Kâ bubote tasarila ngolo tabâ, tawilaka mu zu, mu kati. Tio ni ti mpeve. Ni tio takurisa. Kani vutula mbi mu mbi ko. Mu kumina mina tia batusiri nga wakena matabisi. Mutieno wa misambanu. Bulemvo bwa mutima, bonso bu mbongo. Bulemvo bwa mutima, bonso mpomba tâka mu mputu humilité, ka buzoba ko. Bungu kaka buzoba bubaka. Nsafu na luvwezo lwa ta mona kaka musamu ko, wo bulemvo bwa mutima. Kani bo baka buzengi. Zaba ka babi, bitini. Tala muntu wo lubula, tadila kana bamulubula, nge fweti kumu lubula. Mubakisa. Tala bu tazo ka bu tabâ ku bisikoti, dungana ko ba wunda bisikoti. Ngati kasungama. Bungu bubote bwa yandi bwena ku nsatu. Buna batata na bamama. Ti tabatikeno mu sambila, ka tasambila. Ku mona ni ti bu tabâ na malalo, kwenda ku moko ta sambila. Eka bo sambila ta sambila kani. Kambu kwa rodi bele naku wele kukula. Mbo sungu kwa wele ku lupitalu, eh? Ntama yita ku manga wele ku sambila ngati kani. Bonso mbi kwa wele ta nkari wele ka kopo kwa wele ku sambila wele sambila. Sambila mutima wusambila. Kuta kela tima ko muti nsungu. Ka wele ku sambila. Mboko bebi kwizizi matondo kwa kwe vutudi. Wakamba mu lumputu ko nana idée arrêtée ku mubu, twa nzenze na sambila ngati na baketi. Nzenze na sambila ngati na bebo, kuta ku sambila. Bakutangiri nkunga. Ti moyo moyo. Mfuri Nzambi. Bungu bu kotela ku sambila. Bo dinga ka bazonzela na bile ka sambila mi tatalangi. Tala ka bazonzela me kote sambila ka titomina. Ka bantu si tatonda ka wo sambu. Bungu menge ka midukiri ka. Ka peleko miyila maneke kwami. Ka kutama zabaka. Bungu mpeve bu kasala ku zabaka. Lwengesa kuzuku, lwengesa ni matondo mvutudi. Nge voyage na. Mvula ka yiwa ku nge voyage. Bobo katele. Voyage nani bweni. Wele kuyirikila passeport. Bakiri visa kwena mbongo, na kuna kukwena nani kuyirikila. Ange te mune. Ando voyage kwendi kwa. Yandi nzila kwa kamweni. Yandi bakisa ku bakisi ngati wabâ na moral. Kayenda kuyirikila voyage ako. Ta. Ni bu nukusila kwa travail. Kanda kwa na mbongo. Mbo me bini kana nsatu mbongo nya kana kwange. Kana bala mukanda kwa sa faire voyage. Mbisa kwa kana kwange. O travail kasiri voyage. Bo ta sa travail, nsilu zaku ni bo za lungila. Ka wu kwa kuyôka mayela wo yiza kanga, me bu nukwiza nzizibula, mwilu ngati nge. Tianu tiaka ti komene malanda, nkayilu wa mbikulu ni wa ma, nsuki na mu nkayilu miamia, tini ka beto ni wo tatula ku ma, ntwari. Mbikulu kana katima ko. Allez nuku bikulula nge voyage, saka ni mpe voyage ko tombe yandi ka yibaka ka. Mo tia toko lusele, lumbu sila yandi be. Ah, tiya. Makwela ka kwe dingi yandi beni, ka sambila, ka sambila, bantu ka sambila makwela, yandi beni ka kwela ka. Na bisalu. Tabeno bantu. Tawisana. Tata wabonga watula biabiansoni mu nitu aku. Biabiansoni mu nitu aku bena. Dinga chambre ya kalunda bio mu kati dia nitu aku. Buna ka bu kazibula chambre yina nge mwele kuzibuka. A chambre katale na ku mu kati dia mbakisa. A téléphone bayangi. Ka fonction zo kuzabaka, zo. Wona téléphone mpele mwa kubakisa. E busa, e busa, e busa, e busa. Ka bona ko? Eta. E ka ba kubakisa téléphone ya yandi. Ambe sila kususula. Nge tena nwanina. Ka buna ko? Eta. Kusa nsimu kuvutu babala ko na téléphone ya wuyo, mbo zaba ka bo kwe si. Ka tala kusila nsimu ku mbo vutu muta kwa mbila ntangu zaza, nsoni kika kuyirikila. Bon, si maintenant ça déclaré. Ni bo mpe twena mu luzingu, ka tuyiri batata na bamama, eh? Buna, ka tuna ni tieno kene bantu, eh? Dinga wayula mu ntima aku. Dinga wabâ mu kati diaku. Tuta wisana batata na bamama. Ngeta. Bungu mpeve ya nlongo bu yisala yeka ta sala. Tala zolo wabâ mu mpeve. Yula mu ntima. Yula mu ntima. Tala zolo wabâ mu mpeve. Mais beto mu mpeve tuna kati mbanda tuvutu kwe se beto na beto. Yandi kwa batalaka, sakumunaka. Yandi kwa batala bikulaka. Yandi kwa batala tangisaka. Na mpe bona. Tiakari tiyungula. Kalenda ko. E bususuka, bususuka, tamana wele dinga muntu wena mwanza ntumila. Na mbasu. Na mbasu. Leka bungu tiyunguna kwa timbakiri. Ka tala mikayulu mu kati mena kumona buma ko. Ntangu yifwana mia beno kwa mikwe. Ni pusa kwe, pusa. Kudinga ko timpe kwa tisongela meno ni meno. Bantu ka mona ti, ah, yandi wubuma, keni na ntangu zakaka nge beno kuta zaba. Tio bantu ni nge bata kwe bako. Ni nge bata kwe. Ka tuna ni papa ka. Tuta batata na mama, eh? Eta. Ka tuna mikayulu mimosi ko beto babansoni. Ka muna muntu nkayulu andi we, nandi. Ka tuteketela ndi tandi, tandi. Ntangu zakaka yandi kaya fweni ko ntangu. Lemuna bilumbu bitatu ka bifweni, bisiri. Kâ nge ni nge ta kaba zo ko, dinga wusaka ntia bima. A me bu nta bâ maka. A ngatu tukwenda bawu yôka basa mana ku nzioka, ngangu zingi zi bâ nawu. Mu ngatu bawu basa, bâ na nkangu boso stade. Ngatu Bercy basa ku stade. Meka nsala basa. Muntu tukani, meka na balongesa. Mbuka meno, ala tuli bahana lenda. Fweti bahana nzila, be sali salu tiaku, me tonda fweti tonda. Kâ beto ka tubwara munu kweta waka, kweta. Tala meka. Mbo nge beni nsoni mu bela buni. Tuwisane. Kâ ta bena bu nti, a nlemvo ni wa mingi nzonzele ka. Nlemvo kele tala mingi ndo, ndo, ndo. Seno mu nlemvo. Kâ tala mingi mbo tukaselele, no? Bungu dia nti nta zonzela bo. Bantu beka batambula bidimbu? Bantu beka bata timbangi. Zu ta dukisa kala mpamba ko. Ba batata timbangi bazaba, samu tata, yirika na timbangi ti batata. Tia tubatikiri ku neti, tibiri toko kotela lemba. Nga ti bazaba ka bo batwarisila, ka bo babela, ka bo badiatila. Bungu bu tabâ kwa ti mwenze ka ntwarisi. Ni bifu bia nge wukalongesa ko bantu babiansoni. Ni bifu bia nge wukatula mu kati dia dibundu, ka bubo tiaku. Nge twarisa ka ta twarisa kaka bantu akuvwiri. Muna muntu bumwe bwandi boko bukena. Mboko nge mpe bu tabonga bidimbu zaba tia kati dia bantu bena, batekela bata ku twarisa fweti kuba zitisa. Ni buna bi tuta ma lombela. Buna ka tuyayana ko, ka tumwangana ko, tutoma vukana, tuvukana, bu tukwenda nzila mosi. Tazaba bakula mabanza mena ngwala, tazaba sarila, meno mita mazulu mpe ngwala, tazaba sunka, meno mita yayasa ngwala, ngatu bo twa tomena. Biyuvu, question. Question ni question kwa. Tiyuvu ni tiyuvu dia kwa. Mimi ntele mpe tala bitengamana mpe sungika ngi tala zebi kwa. Beto, a mbongi tuna? Ka buna ko ti mimi nta sita mena ni miami nsoni. Meno mi nta bakula, meno nta ta me songela. Kono ni bampe muntu tomo bakula bu yôkele na, meno, songele mpe. Mbo beto tusambila. Tiana no kuzolo za bari bundu. Buna mana bari bundu, meno nta meno mioka mila na. Kani, ya bambongi, tuyika senema, mayela. Vula vula tunanana, taseno keba. Vula vula tunanana, taseno keba. Tunana kwa luzebi. Nana bu nzena. Me bu nisaka. Ah, sa mayela. Sa mayela. Bo bu ta tuna me bu nisaka. Nkama ya tabaka. Bo nkama kusila na yo ko. Tia vutu sa bo me bu nisaka. Kuzebi ko ka ntidia. Tia vutu ti me bu nisaka. Bo bu tala ma nge beni wele, a total wele sumba ka nti keri. Bo ku ta vutu lenda ku me mu koko kwaku mfulu. Tia vutu tunana me bu nisaka. Bantu salu. Ka tu batata na mama. Ni wubâ na mpandu zaku. Ni wubâ na bimvwama biaku, bimvwama biaku. Bantu nguria ki salu bena. Ka mpasi zaba zaba ka bwe bela na bantu. Ntio kwa tina. Kami, suka. A ba fonctionnaire beko. 5 millions kabaka salaire. A ku retraite kakwenda. Baka buta baka. Bo tala société privée yibele. Yifwiri kwa. Baka buta baka. Tasiseno kimpeve, hein? Yeta. Mpeve ni zibulaka nzila kuma ni kuma. Mpeve malaka mulaka. Muna batata na bamama. Bimbangi ni bebe ni biso. Sungula kuti mpeve. Kuyada kimpeve. Wamana fwema. Kubakaka ni tima ko. Fwema ka luzebi. Wamana baka nkisi ya mbuka ya lusambulu. Kubana ti tima baka. E wamana mona ti mpeve ta kusala, bâ na mayela. Yo ka sila nguria mpeve. Bungu mpeve ya nlongo ku mazuna, ka bwa ko? Mpeve ya nlongo mu nitu. Mpeve ya nlongo mu nitu. Kanga nitu kana tia ko tia mpeve ta sarila. Bandu ko sukina nayo. Wowo na mpeve ya tia, me malanda bu nzila. Ni sa kwa ti nsatu, nzele laba. Bu ni takala, abu, ya, mpeve ma yikoke. Na mana vulu batatamana, kani muta sala na kani, tima ko. Mpeve nzo, mpeve ka zola vwazo. Kaka le bonge, bonge, t'es toujours meilleur. Ah. Tota, tota. Eni fefu kwenda na menga mansoni. Mwana ngumba. Wuta batikeno mu. Wo sambilaka, bubu ka tina ma su. Wuzonzi ma lulende. E bu tutêle ka twatina ndi masumu. Kâ bo tulonga tatina masumu. Bungu ti tweka bisambili. Masumu ta matina, meka mu nitu ya nge beni ta matina. Ku mbazi kutina ni, kâ mu nitu ya kutina. Kati wu meka nana yirika ko, tezo so ti nzena meno. Bungu ntima ni zaba kazaba, funda kaku funda. Tala ntima aku lendi waswama, conscience aku lendi waswama, lendi kwa masi. Kâ tala kuna swama conscience aku, bika. Bungu conscience funda kaku funda. Ko ni sambila, eh? Ah, lemvo na mungu têle. Kâ mbele ka nuta zonza ko, mbele lumani. Bisi Kongo bo lundile, eh, ya, ye. Eh, ya, kwa kaba, eh, ya, ye. Kongo bo lundile, eh, ya, ye. Eh, ya, kwa kaba, eh, ya, ye. Bisi Kongo bo lundile, eh, ya, ye. Eh, ya, kwa kaba, eh, ya, ye. Ni kwa na mona, eh, ya, ye. Eh, ya, kwa kaba, eh, ya, ye. Ni ya kwa kata, eh, ya, ye. Eh, ya, kwa kaba, eh, ya, ye. Beto kwa kalonga, eh, ya, ye. Eh, ya, kwa kaba, eh, ya, ye. Beto kwa kalubula, eh, ya, ye. Eh, ya, kwa kaba, eh, ya, ye. Teri kwe moke, eh, ya, ye. Eh, ya, kwa kaba, eh, ya, ye. Teri kwe seye, eh, ya, ye. Eh, ya, kwa kaba, eh, ya, ye. Teri kwe sete, eh, ya, ye. Eh, ya, kwa kaba, eh, ya, ye. Echa. Banlongo, tukwamane. Ngeta. Kuselukila ntangu, kudiaminaka ntangu. Tsuku tieko tia yôka eka, mwa tima batulaka wo. Kâ bwabu tima tio tieka kuna. Kâ tia ntete mpe kuna tia teko bela. Tizile ku buti kala, kansi kudiamina ntangu. Kuli kunakina ntangu, kudiamina ntangu. Tata kunakinaka ntangu. Mama kudiaminaka ntangu. Kâ tata na mama bizidi nzila mosi. Amba ka mosi, gamba sa tuba gamba sa. Tata kwenda kwe. Mama. Ka busa busa ko, ka mayirika ko, tabâ na luzabu. Sa tutêla ti, attention, mpila mosi. Keba. Mpeve ka basaka ti bo burisaka tata. Burisa mama. Ah. E ka buna. Lupangu lu, bala banzu kwa mpamba kwa. Tata mbo kasala nsaba zandi te ku lupangu. Mungu vulu lo kabati ya tukumusa. Ha? Kasilo batini. Kwa mpamba kwa, kwa munu kwa sali kwa. Yano kutwana ta sabo muna, ika wumbu tingati, we, tari mpe lupangu, matiti mekatu. Bo katala yandi tungiri nzo andi ko sina tika. Nge dingira mtu kwe sala nsaba kwa kwa yandi. Bo buri tata, kwa mwasi kwa kwa ba. Kâ tata, ku kalombo luvutu kwa sala nge wizi yenga na vuri lupangu lwandi wizi lwa kaka. Kâ nge wuna kwa sa bu buri saka, ha? Tata, ni bu nisukila we. Sambila kwa lumbu ti mpe ni bo ku kelela. Tia bata ti mpeve fweti bâ na mayela. Tima ni tima mpeve ni kazonza bâ na mayela. Salu tio ta sala mu yandi. Bubele. Kâ yandi wakaka wizi mpe salu tia mpila kwa bâ na mayela. Ngana nitu mpila mosi, nzene. Nta yandi mambu mubakila. Ka, ke buku, sumuka. Mbuku yandi kuna sumuka. Bakaka 0 plus bena. Baka AB, tala CD ye ko kanteka. Ka, yandi bu ntula menga wasa. Ka yandi bu ntula menga. Menga ba ntula kama yandi. Bon, mo menga masiri yandi bu mabele. Mara te kula landa. Ngasi mama lari kwa mabele. Lutula mo yandi wakana ma. La. Lamba te kulamba. O menga basala yandi. Yandi, bu kayeka na menga mo, muntu na wasa. Ka mvula tatu ziyôkele. Ah, yandi menga mena ngolo maka na muna. Ambo, groupe zimosi, ah, ngati groupe zimosi. E menga mana masunga. Bo ngati yandi mo mbili ko, mvula bu kataka na menga mabote ko yandi, mvula ta kwiza ni mbokile kwandi. Ah, yandi menga mabote mena ni za ntela. Ni mbili. Tutalande. Ngeta. Tima ni tima sungamana ba. Sungamana tio. Tima ni tima landa ba. Landa tio. Me bula mananga ngunzi batata buri saka, bu tuku tala buri sa batata. Na mbandu yi bwa bu ta delakana ntambuli. Ka bu ta delakana nkariri kwandi. Ka ntambula. Yandi ka wombela, me mpe sina wombela. Yandi peleko walenda. Ka mbandu me ka busira bako, me na wombela kwandi. Bu delakana nsiri, ka bu delakana ku nkari. Tata, tata. Tata. Mama, mama. Yandi kumamisa. Yaya, yaya. Yandi kuyayisa. Mpangi. Wakulemekasa. Tuta landa. Ka bateti mayela ma nkari kwe. Tata. Baba na tata. Banda lemba. Baka baka tukutetesele. Luka yandi karisaka ngo mu moyo. Ka bwabu? Mama mpe ni karisa ngo mu moyo. Singa se kazu ninga. Ni zela wena. Tulendi, eh? Wuna, ti takali na makambu, vula vula makanda. Makanda mayizi mwangana, mpeve ko yizi mwangasa makanda. Bu beto tuta vukaseno makanda. Mbandu ya beto vukaseno makanda, ka tutinani makanda, tukono sarite mu makanda. Tabikeno ti, tandu. Baba sala bubi, aka sala ti nge beto mu zabakana. A baba ta sa bubi, nge ta na sa bunsungu bubote. Ka bwa ko? Baba ta sa bubi, nge wele tina bubi buna. Baba babakiri nge kubakiri. Ba ngolo zeka, nge ta tuntumuka. Lomba ngolo ku babiba. Lomba ku tata ma, bako wana ngangu zisarila salu tia wuti. Nunga mpe, nunga. Ka batinaka mu samu ko. Ka mayela badingilaka mu samu. Beto ku Kongo ta tibiti neto. Ka tasala dinga mayela ko, ma bayirikila musamu. Bambuta za beto mayela biri tomba. Mais beto ka tasala tomba mayela ma bayirikila musamu. Dio kwa tatika kwe, dio. Takala lino na magambu, batata na mama. Ni basa ti ku Mputu kena. Ni basa ti ka ntia ku makena. Bungu bunzonzi bakaka bu tusaka ko, bisi Mputu mpasi bu basaka zo. Kaka bufuta basa mpasi. Ambe busoba nti? Nzila mpimpa. Nzila ta kwenda ku ta mona ku bungu, mpimpa ye koko, ka bateti ta batula. Kanda ko diasi ni kosi ni mayela. Ku ta mona ku ka, meso ma mu kati, ma ku kutwarisi. Donc, nge bu wele ka tati mitieno mie kuna mia swasa na koko watuka. Tadinga, wabonga mitieno mi mizebi nge, wabwabasana mia miwele mo. Ka ba beto babingi, na beto bene wawele mana, losa, bele bonga mia kuna, yeka konga sika nkanda. Katari, katari, kanaka, kanaka, nsukuni. Batakani, po, dila ke ka wutu dila. Ka wuta tu bakula. Taseno ngolo. Ka vilo tata na mama. Kani tama tubatikiri muzo. Zenka sulu. Weno malongi mani, ati bundu zani. Weno malongi mani, ngasila sanguka mu mpeve. Weno malongi mani, ati bundu zani. Weno malongi mani, ngasila sanguka mu mpeve. Weno malongi mani, ati bundu zani. Weno malongi mani, ngasila sanguka mu mpeve. Weno malongi mani, ati bundu zani. Weno malongi mani, ngasila sanguka mu mpeve. Mu mavanga meto, ka tulendi nunga ko. Weno malongi mani, ngasila sanguka mu mpeve. Weno malongi mani, ati bundu zani. Weno malongi mani, ngasila sanguka mu mpeve. Weno malongi mani, ati bundu zani. Weno malongi mani, ngasila sanguka mu mpeve. Weno malongi mani, ati bundu zani. Weno malongi mani, ngasila sanguka mu mpeve. Banlongo, tukomane? Ngeta. Lemvo ni tsana baka mambu. Abe mingi bu tutele mu ntangu mosi. Ngonda yi twena. Mu lutangu lwa bandiari ya nsambwadi. Septième mois. Mu 2025. Mu mbambukulu moyo, wazibula ngonda yi, mu mbandu yo yi beto yi tukena, mu mbambukulu moyo, ni mama Kimpa. Lumba mama yoka bamu, yoka. Mu bungu dia nkanda ndombi, mu lusansu lwa nsi yeto ya Kongo, ku kanda dia Kongo. Mpasi zi kamona mwana muntu, ka makwela ko, ka nkari ako, ka salu ako, ka buta, ka nti, ka nti, ka nti ko, ka mu kula miela mia bantu, mu lungisa nsilu za sila tata, eh? Yeah. Ha kati dia bo beri dila mu mpasi, bo mwisa, baba zikuku, yala, ba mindele. Ba colonisateur. Mama ni katuntumuka mu kikento kiandi, kanwana mvita yo ngati dzungu. Tisalu ka timanisa ko tisukini mu nzila. Wuta batikila ku ya bita kanga tatela kwa bo, tikwa tisukini mu nzila. Lumbu ti beto, matondo ta vutula, Kongo dia beto tuzi tambula mama Kimpa Vita. Ka tula tuku tambula, bakaka belo, banwanisa, bandi Angolais kwa dina. Mu kingunza kateke, mu beto kasa. Ka matondo fweti mpusa mita kwe pusi, ni hana batela kati. Tina ni musamu tala mpemba yina ko, tala luzabu lwe, na, nge batika kwa, bakulanda. Bubu, tubonga tuka ta kwe bu mama Kimpa Vita babingi tuka ta mu kembesa, nsayi ya yingi, tuka ta kwe bakuli matondo mamingi. Tata muna dila kwa babu ya Kimpa Vita. Le 2 juillet, tubongele mu nsana wa mama Kimpa Vita. Ngonda ya nsuni. Mu juillet kwa mo, association Amicale ya yelama kuna Mputu, tata Matsoua yirikiri yo. Mu juillet kwa mo, le 17 juillet. Association Amicale. Wuyokele za Kimpa Vita nsi bena. Nsana. Bungu, muntu wonda bamu wonde. Bon, tilokolo tia Amicale nsi bena. Nsana mpe? Tatu. Malaki. Abe, kati. Kembo. Malaki. Mwo bakiri mpe na récépissé, basiri nsayi. Mpaka récépissé mukanda wuna kusala diriri. Yaka nsayi. Vutulu pusa. Tata Kusakana le 20 juillet 1975 kafwaka. Beto tusaka timbangi tiandi. Bo kansi? Nsana. Wa tata Nkemi, wa ba mfumu dibundu ayi beto mpe le 22 juillet, katienza. Ko beto bo kansi? Nsana. Wutupusiri. Ku bankaka zeto bafwa ku ki mpila. Bo kansi? Nsana. Ntangu ya nsayi yimosi kwa yo. Ntangu ya nsana, no, bilumbu bia nsana kwa, ambo ke tutalamana. Bon, ambo beto bubu tweka wuka. Bu ka tuzakala beto na beno. Nsana bo neto. Tatu. Tata bu nsana ko. Bunsana bu bukotaka diambu dio dita ma ku tulila. Mbambu kulu moyo kwa yibaka, tuta wisana. Beto twe ya mbongi. Ha? Bawu bata kela tifwiri tia ngonda yi ka buna babu biko, babu bote mpe buna, ha? Bungu bakwenda ku muzingu, baka kulamba basalaka. Bakaka ni basukulaka mibungu mia bute, ha? Batulaka na nkumbula zo. Bakaka ni bakwe bukika, wo lwala mbweni mu bukiri. Talanda. Bu kata kwiza tala mama ni hana bakwe gani. Bakaka ni baba kwenda bafontase. Ni kaka ni kuna bakwe kuburi. Baba se ni kufwa ka bakubulaka. Donc, muna muntu na salu tiandi, yandi kasimbila na kasimbila. Ka beto simwe sa faso, o sa faso yandi kata seka na ngoma. Ame kubufwiri twena. Nge kufwiri ku ngeni. Tinja. Lumbu tia bu tufwana mu ni bambukila tia moyo, bungu ni buna tia tela. Lumbu titi bu tusirika. Muntu wutomo sikirila. Docteur wo kanda wo ni nge. Wo quartier wo ni nge. Tisari tia wo hata wo ni nge kwa. Ka wo wusikirila ka wu fwiri. Kulu nsanga kena. Mbuka yandi wuna tiko kuni kuna, ni laka beka tata, la bizi dioke nando. Muntu sa. Muntu wo tunwani. Eh? Muntu wo tunwani na. Na, tata mwana wata. Tata mwana wata. Muntu kasikila fwiri buna. Mbevo kata ko sarisa kune. Bon, tuvutulu karila. Mama yo ni yandi kwa wembi kuri wo. Ni yandi kwa sarisaka wo. Peleko tata ni. Ka mukento andi wufwiri. Tiya. Ambo ka kuneke ni mpasi zikwiri ni yandi kwa fweti sala ki, tisalu. Président de la République, pilote mosi kwa di, nandi. Pilote ro mukento andi wufwiri. Ka diligence sommet ya ko tabi katula kuna. Amba tufwiri ka sa ta sisi. Banlongo tukomane. Nzila tukwe tikangi ntangu zakaka kondo kwa. Zaba. Muntu tikanga nzila kuta zaba. Mitieno tasilaka mi mayela. Me malanda ku mvula mu mitieno ko. Lemvweno, munu kweto me clair kwani. Tata me rebelle kwani. We wuni mona wa mbote mbongele, wuni mona mbi karire kwani. Bungu, ku zulu kwe tata ka kwe nzonzi kwe. Mavanga mangu e nzonzi, ku zulu kwe tata ka kwe nzonzi kwe. Mavanga mangu e nzonzi. Aya ku zulu kwe tata ka kwe nzonzi kwe. Mavanga mangu e nzonzi, ku zulu kwe tata ka kwe nzonzi kwe. Mavanga mangu e nzonzi. Enka sukulu. Muntu na muntu malongi bafweti wa kana. Muntu na muntu malongi kafweti wa. Ka wa malongi mo mena ti sarisa maku, sarisa. Kani mi ka mi longa me tanta kati deno bio, kali bonga ni mamia, ha? Nsoni talangi ka mita ku delakana. Ku bani se ka beto ni me batu longa bata siri. Kuna ku kwenda me kani bako. Ka bo mbela kuna me ka nzebi ako. Bakuyula, mina bakutambikila, na bu takala ni hana bakuyula. Wo taka ti mfundu sulu, ha? Kutwiri kani mimi tu, kala. O nyando kuntele bubu. Tisinga ka kukengi. Ange tala mia watambula bungu mia wazolo ka ba wako. Tateno ka butieleka. Bakaro kani fioti kutara zolo ko. Mukento kani fioti kutara zolo ko. Bakutele tambula kwela kwela. Babo tala tambula wani kwela. Agambo. Agambo. Seko samu wa zolo lo. Kukuni nani yandi? Muntu kuzola kutambula. Ambe kaka bakutela ti bilusu bidikiri mbwa yo bonga be wadia. Tala ntima ka wuzola ko mbote. Wonda kwa lungondo. Kana mana bedia seke ntima wutambula. Ni muzolo tebu. Bitini tweza babia, kabi. Me malanda bu tuna ka mbongi. Lumbu tio bu tuta fwana, bantu bamona mpasi tubabambukiri moyo, mpasi zena ziba. Lumbu tio bu tama fwana tia nkembo, nkembo nguria sanisa wo. Mbazi ya mana vutu bata bu nsana, mvutu zambila bu nsana. Ni pusa tukwe, pusi. Me bakaka bakele tifwiri tia ngonda nkaka, ko na babu, biko, baba mpe kuna bungoni za ba mpe kuna sikwe, yikamane, na bu biaba. Kaka bu mbelani meno tata ti bitini biani kabani ta kwe bia, kabi, kani kaba mbelani. Meno lumbu tia wuti, le 2 juillet, mama Kimpa Vita bamuyoka. Le 3 juillet, lumbu tina butuka meno mvula 50 nzakata lungisa, 50 ans, anniversaire nzakata. O kani ngonda yi, mama Kimpa Vita bayoka. Meka nana sasa anniversaire ko, bu mama Kimpa Vita bayoka. Mama Kimpa Vita bamuyokele le 2 juillet. Ka kubutukila bala ko le 2 juillet. Mama lumbu tina tata mosi nsambulu bamuyelekela. Mbo meyela mani. Eh? Tio tia fwa mama Kimpa Vita bakaka babutuka kwa? Alors, mbo wabuta mwana sekasa. Nsa, bu nsana bana mwana butukiri bu, Kimpa Vita fwi. Yandi wabuta mwana nsa ya mbaka, wabaka salu mpe, wabaka rukela misamu, wabaka mila muna lumbu tina mpe nsa ya kumubakiri. Muna lumbu tina bakaka nsayi, bakaka bu nsana. Bakatala wakaka wune, ba mu lumbu tio kwa tati musi. Kata wa sibila. Mpangi butiri. Mpangi butiri mwana. Mpangi akaka mwana wu, wufwiri. Bange tisola. Donc, dans le temps, l'interrogation de jouer. Écoute, je l'ai écouté, hein? Hein? Ba bole nge bavuyiri. Ka ekuka mutukulu, ekuka ndokalu. Botsa we. Eh, ya, ye, ya, ye. Ya, kwa tone, ya, ye. Ni muzolo tati samu nge beni, wenena. Hana nge wukwe tarisa mpangi fwirulu, nata drap, hana mayela ma bazikila mwana. Hana kabutukiri mwana, nata layette, hana mayela ma basansila mwana na biberon na dule. Kaba bia biole mo lumbu tiaku. Bungu ni nge wo. Ka wo lembolo wo kwa mu titini timosi mwana kwa, tiake diri mwana andi. Titieno timosi butukaka, tia kiyengezi mwana nduka. Beta wisana, kâ nge we mu bimbangi biabio, delakasa bi. Beto bu twena mbongi ni mu delakasa bi. Nkumbu. Ka lutulandandi mambu. Salu tieto tama sala. Me ka nakela tifwiri ko. Bungu mbongi zi muntu ni muntu lenda kwiza ntangu ni ntangu, ka kwizila mu bunsana, ni bwena bunsana buna ka nsa muntu yirika. Ka kwizila mu nsayi, ni bwena nsayi ka nsa muntu yirika. Le chef de l'État, lumbu tia wuti kena ka sola position, hein? Mosi. Bungu mu lumbu ti mfumu kata niandi, baka mu bunsana bwe. Bakaka mu nkembo solo bwe. ONG yeko yiziri, entreprise yeko bayirika ku, hata bilumbu bilo ka bena nawu, basa sina mukanda, meno mukanda ba bakutana. Bon, mboko koko mpeke ku muzingu ta boko bantu zéro ta zila fwa bata fwa. Wakatoko sina mikanda mioyo, sunga manu kuta bwila mu muzingu. Bungu mu muzingu bu wa, société zingana, sala bafweti sala. Tuta landa. Ngeto. Buna ntangu ata mu bidimbu, bidimbu twele mu mikayulu, mikayulu. Nge mukayulu wena ku ni wowo, suki nawo. Nge wena tala mvumbi sukulaka ku la morgue. Tia kela bantu bafwa mbo wasala. Nge bu weti miela mia bantu, fweti vukisa lupitalu lo kwe. Nge ta tula ntumbu bantu bo bawasa. Ka beno siri ku lupitalu kwa. Mboko bantu balunda ko bele kula tupitalu twa ntama bele lambaka. Nge lamba, lamba, lamba ko nga tio kana bantu bele ku lupitalu badia. Mboko nge tuma bo babansoni, tienda sungamana ku la morgue, abo bata yokela, nzubi za tata musukula. Bo ku lupitalu, bilongo bia tata manu, mbevo za tama wasa, ambo beno lulambaka. Bidia bia luhene kiko ba mbevo. Nge ni sungamana ko sungamana muna mamansoni, ni tala kwe tele bu nge tio salu tiaku. Mboko, twikabana, eh? Mante nzila andi kakwendelaka, tiyimba fukutila nzila andi mpe kakwendelaka. Kâ mante, yandi yoki, mbele fukutila, yandi yokelaka mu nzila ya mante, ntangu zakaka futika lumbu sa, lobole mu. Bu mo mwene. Bon, mante ti manaka mu mbombo. Renga zukulu. Etia. Elongi, longa lubula. Elongi, longa lubula. Elongi, longa lubula. Yeno mbo kena kwiza wa lulendo. Elongi, longa lubula. Elongi, longa lubula. Elongi, longa lubula. Yeno mbo kena kwiza wa lulendo. Elongi, longa lubula. Elongi, longa lubula. Elongi, longa lubula. Yeno mbo kena kwiza wa lulendo. Elongi, longa lubula. Elongi, longa lubula. Elongi, longa lubula. Yeno mbo kena kwiza wa lulendo. Nkasukulu. Ndongo tukwamane. Ngeta. Bweso mu diata bwena, tumbele tona tuyangalele, ni bitini beto tuka tatamana. Mabikula ma yeto malungane. Kongo. Filisa ba yeto mu tulwengese. Muna Mbanza Kongo. Oh, mabikula ma yeto malungane. Muna Mbanza ya Kongo. Filisa ba yeto mu tulwengese. Muna Mbanza ya Kongo. Oh, kitala. Kitalatala kiani babongele, mu sarila mavanga makonso moto, solola bwa kwifinamane, muna Mbanza ya Kongo. Oh, kitala. Kitalatala kiani babongele, mu sarila mavanga makonso moto, solola bwa kwifinamane, muna Mbanza ya Kongo. Oh, mabikula Kimpa Vita malungane. Muna Mbanza ya Kongo. Filisa Kimpa Vita mu tulwengese. Muna Mbanza ya Kongo. Oh, mabikula Kimbangu malungane. Muna Mbanza ya Kongo. Filisa Kimbangu mu tulwengese. Muna Mbanza ya Kongo. Oh, kitala. Kitalatala kiani babongele, mu sarila mavanga makonso moto, solola bwa kwifinamane, muna Mbanza ya Kongo. Oh, kitala. tala. Tala tala kiani mabongele, mu tayila mabanga ma bonso muntu, sololo bwabu ifinamane, muna mbanza ya Kongo. Mpesa za Kongo bo zivovele. Muna mbanza ya Kongo. Ba lulendo bo bavovele. Muna mbanza ya Kongo. Kitala. Kitala tala kiani babongele, mu tayila mabanga ma bonso muntu, sololo bwabu ifinamane, muna mbanza ya Kongo. Bala bandombe betetela, bu bakondolo mayela. E bala bandombe betetela, bu bakondolo mayela. Ah, tata, tata. Ah, tata, nze. Ah, tata, tata. Ah, tata, nze. Bala bandombe betetela, bu bakondolo vondolo. E bala bandombe betetela, bu bakondolo. Bampa mabongo wa bayedeka, e kalote ni mitanto mieno ko, bampa mabongo wa bayedeka. Nsana za ndombe betetela, sianda meno sela koloka. Nsana za ndombe betetela, sianda meno sela koloka. Kopa diaku kwe wasiri dio, lumbu ti kwiza mamba bwe wasa. E kopa diaku kwe wasiri dio, lumbu ti kwiza mamba bwe wasa. Ilweza twasambila se. Ilweza twasambila se. Wanisa ntima mosi, wa mbongo toya wodila. Fwanisa. Fwanisa ntima mosi, wa mbongo toya wodila.